Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Asalo Bubagra Khor Aguli Radhanagar amchaio Tiprasa baniya khainairokni bagwi chartala building nok swnamnani bagwi holongkai riphika Tiprasa hamkrai montri borong tei ambarini montri Mebar Kumar Jamatia. Phasalo Bubagra Khor Agulini Radhanagar amchaio Tiprasa baniya khainairokni bagwi chartala building nok swnamnani bagwi holongkai riphika Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Wanjwi dopharokni bagwi khe kaham hati nok naithothok khe swnamjak tongo, thujanai nok tangjak tongo. Baniya khai hamkrai bo wngjak, phiyaba Tiprasarokni bagwi khe Aguli amchaio omo hai mungsa wngliya. Watwi wakhe twi lomjak mwnam bai ma tonglaio, aswk simiya jora jora khe thai sekjago, baniya ririya khlaijago. Hakchal hakchalni simi mui kwthwng thai kwthwng tubuwi thuya chaya karwi phailaijao. Paithago bisi kwdwngmani naisingmani yagulo Bubagra Khor Aguli Radhanagar amchaio dophani bagwi silai balwi kiphilwi phainairokni package ni bisingtwi Tiprasa baniya khainairokni kokno uansugwi kwtal thujaknai baniya khlaijaknai nok swnamnani bagwi holongkai riphika Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Asalo chati mwswngwi holong kaimani ulo rwchapmungni bisingtwi panda chengwi rijakha. Saimankha Tiprasarokni bagwi swnamjaknai kwtal nogo khorok thamchiba Tiprasa baniya khainairokno sep rijaknai, thujaknai nok rijaknai. Belai hambai, tini chwng kaisa chini laibuma hai wng thangkha. Chwng saimano kwdwkma bosor chwng omo nai tongmani. Chwng oro Agartala sohoro chwng kaisa chini borokni bagwi market shed cum rest house o chwng khlai tongo. Tini oboni foundation day khlaikha. Oboni belai project kotorma. Obo tabuk chwng dui tala chengnai. Erpore chwng chini plan tongo char tala chwng khainai. Tola khe mwkhwtwng phalnai, saka khe thujaknai, tei guest house rok chwng khaina bagwi plan tongo. Obo kaisa chini returnees, chini NLFT Noinbasini boni kaisa package chwng oro mankha. Aboni bagwi ang puila borokno hambai ma rwnai. Teibo chwng tini nukgo chini borok kwbangma oro mwkhwtwng phal phaio, hachal hachalni, nini Ompini, Omorpurni, ayang Khowaini, Bormurani kwbangma phainai tongo. Borok jaga manya, aboni chwng borokni bagwi tabuk da khai rikha. Obo londe chini project tongo, within 8 months, 8 mas ni bising borok ma painai. Chwng RD department ri rikha, RD department hoite obo khaijaknai. Ang khaga o oboni puila chini Agartala sohoro chwng omo hai kaisa chesta uddog namani. Chwng khnakha oro kisa jaga kisa kona wngkha, jaga tola wngkha. Aphano chwng bono piling khlaigwi chwng foundation kwrak khlainai. Tei je rang tongmani abo kulok ya phano chwng khaka o next o chwng tei rang boxing nai, obo chwng plan tongo. Tei nangkhang khlai chwng saka rogo chwng shopping complex chwng khlaina bang chesta khai tongo. Obo sudu sobji simi ya, sudu mui kwthwng phalma simi ya. Ani nijini ang bektigoto ang uansuk tongo, chwng jodi soro market khlai khang khe shopping complex, bibhinno dhoroner nini supermarket hai kaisa rok omo hai khaina bang chesta khai tongo. Ang khaga o chwng joto sai mano, Agartala o jaga kwrwi, jaga kotor jaga manna bagwi belai kothin. Chwng obono naimang naimang prai 1 bosor wng thangkha, chwng jaga manya. Hwnkhe chwng luckily oro chwng jaga mankha. Tei chwng wngkha khe onno jagao chwng nai tongo. Chwng tongsak chwng khlaina chesta khai tongo. Ang khaga o chini borok belai khe upokar manai, hamari mannai. Chwng oro market khaina bagwi chwng nukha kwbangma chini borok rok watwi hwnkhlai borok kunu phalmaya, borok daiti thangwi ma paio. Boni bagwi chwng jodi se 8 mas bisi paikha hwnkhlai, ang chesta khlainai jate oro RD department borokni hoite obo uddog najago, RD department oro implement khainai o project. Boni bagwi ang khaka o chini 8 month ni bisingo obo painai, paikha hwnkhlai ang borok kisa borok subida mannai. Chwng tabuk jotono jaga rimai phano chwng chesta khlainai je tin char tala khlaima hwnkhlai saka obo haino chwng borokni bagwi, chwng phalani bagwi chwng subida khai rwnai. Hwnkhe ang khaka o obo chini sorkar, BJP IPFT sorkar phaimani pore o, obono puila aswk bosor pore o, prai 70, 72 bosor pore o, obono puila chini Tiprasani bagwi oro kaisa chwng shopping complex tangjak nai tong, tangnai chwng chesta naikha. Haino hai ang sara muchung tinino tei kaisa chwng phungo chwng aro Lembusora o chini aro haino kaisa chwng o chini academic nini institute kaisa khlaijak kha. Abo chini birat project. Abo aro chini tribal research tei cultural institute abo chwng academy khuloknai. Abo bo chwng kaisa khai tongo. Obo hai khe twlwk twlwk chwng tini oro sohor bisingo, Agartala town bisingo chwng teibo chini Tiprasa rokno chwng sujuk rwna bagwi chwng chesta khai tongo. Hambai, khulumbai. Sir, kaisa swngmung sir, Dimsa uklogo tribal welfare jaga tongo, ah jaga khe khaina rok Abo hwnkhe aro chwng jaga tongkho khe abo jaga chikon. Abo continuous jaga kwrwi, jaga belai chikon. Hwnkhe aro teibo tini abo borokni aro kisa nok kaisa tongo chwng nai nai laikha. Kwcharo nok tongo. Hwnkhe a nokno chwng swbai maya. Abo kisa kok bangwi tongo, abo bangwi chwng bono jaga chikonni bagwi chwng abo apatot abo chwng stop kharikha. Chwng bobisot nainai tamo khaimani chwng chesta khai tongo. Tamo khe aro space belai kom. Abangwi oro khe space kwbang. Oro chwng tabuk 5 ghonta jaga makha. Teibo chwng oro jaga erna bagwi ang chesta khai tongo. Hambai. Sir, oro bwswk rang swbaijagwi tangwi tei koi jonani bagwi amo swnamjak? Tabuk prai chini oro 1.5 koti hai chwng rang chini tongo. Chwng elak, around 1.5 crore. Chwng tak swbainai puila, kintu chwng char tala khlaina hwnkhe teibo chwng nangnai. Abo chini teibo target tongo, kintu apatot tabuk chwng dui tala khlainai. Chini yago tongo chini 1.5 crore rang tongo. Hambai. O chwng kaisa holong kaikha. Night shelter cum market shed. Puilano tini chini department ni Administrative Secretary cum Director, Mr. Darlong, Additional DM and Collector, Rajiv Dotto, PG Department Director, Narendra Debbarma, Anand Hari Jamatia. Malmata hamkrai tangbedek Khowai hangkoro swnamjak kwtal nok chengsawi rijakha pha salo. Malmata hamkrai tangbedek Khowai hangkoro kwtal swnamwi rijakha, chengsawi rijakha pha salo. O salni pandao manjakha hasteni malmata hamkrai tangbedekni montri Santana Chakma, manjakha malmata hamkrai tangbedekni naikolphang Doctor K Shashi Kumar, Tripura thwng bedekni tangphang Amit Rakshitno khobwi kubunrok. Chengsama pandao kok narwkthani montri Santana Chakma sakha, kaisa Tripura jotoni kaham Tripura samnani bekarrokno ajimungni lama rwui yakung bai bacha rwnani malmata hamkrai tang bedego juda juda scheme chengnani. O scheme ni bisingtwi farm swnamwi nukhungo ajimung rang baknani akorokno twiwi loan ni bisingtwi chubanani kok sakha. Bo teibo sakha, malmata hamkrai tang bedekni bwkhaktwi je je scheme rwjakha, aborokno soi samungo phwnangkha hwnkhe kaisa Tripura jotoni kaham Tripura swnamnani kwlai wngnai hwnwi sakha. এই উদ্যোগ গ্রহণ করেছে, সেই ক্ষেত্রে আমাদের প্রাণী সম্পদ বিকাশ দপ্তর কিন্তু অনেকটা গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা। কেননা প্রাণী সম্পদ বিকাশ দপ্তরের মাধ্যমে আমরা অনেকেই ইকোনমি আমরা উপার্জন করতে পারি। আমরা দেখেছি, যদি আপনারা লক্ষ্য করেন, তাহলে আপনারা হয়তো অনেকেই দেখেছেন যে ত্রিপুরা রাজ্যে অনেক জায়গাতে এন্টারপ্রেনারশিপ অনেকেই রয়েছেন, যে এরা যদি মাধ্যমে নিজে উপার্জন করছেন, অন্যকেও উপার্জন করাচ্ছেন। যে বিশালগড়ে যদি আমরা লক্ষ্য করি, সেই বিশালগড় এলাকাতে প্রতিদিন একটা লেয়ার ফার্ম রয়েছে, যে সেখানে প্রতিদিন 20,000-এর উপরে ডিম উৎপন্ন হয়। তো একটা যদি আমরা সত্যিকারই, সঠিকভাবে যদি আমরা চেষ্টা করি যে আমি, যে আপনারা জানেন, ত্রিপুরা রাজ্যের একটাই লক্ষ্য যে ত্রিপুরাকে স্বনির্ভর করতে হবে। তো তার জন্য আমাদের রাজ্য সরকার, মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেবজির নেতৃত্বে যে সরকার, সেই সরকার চেষ্টা করছে কিভাবে ত্রিপুরাকে স্বনির্ভর করা যায়। তার জন্য নতুন স্কিম, নতুন স্কিম চালু করা হয়েছে, মুখ্যমন্ত্রী স্বনির্ভর পরিবার যোজনা। তার মাধ্যমে যাতে করে গরিব অংশের জনগণ, যারা বিভিন্নভাবে শুধুমাত্র চাকরি নয়, চাকরি বাদেও আমাদের ইকোনমিক্যালি গ্রোথ হতে হবে, ডেভেলপ হতে হবে, সেটাকে লক্ষ্য রেখে আজকে এই উদ্যোগ গ্রহণ করেছে। সেই ক্ষেত্রে আমাদের প্রাণী সম্পদ বিকাশ দপ্তর কিন্তু অনেকটা গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা, কেননা প্রাণী সম্পদ বিকাশ দপ্তরের মাধ্যমে আমরা অনেকেই ইকোনমি আমরা উপার্জন করতে পারি। আমরা দেখেছি, যদি আপনারা লক্ষ্য করেন, তাহলে আপনারা হয়তো অনেকেই দেখেছেন যে ত্রিপুরা রাজ্যে অনেক জায়গাতে এন্টারপ্রেনারশিপ অনেকেই রয়েছেন, যে এরা যদি মাধ্যমে নিজে উপার্জন করছেন, অন্যকেও উপার্জন করাচ্ছেন। যে বিশালগড়ে যদি আমরা লক্ষ্য করি, সেই বিশালগড় এলাকাতে প্রতিদিন একটা লেয়ার ফার্ম রয়েছে, যে সেখানে প্রতিদিন Tiprasarokni manthai sokthai hamkraini kok sanani bagwi Delhi o thangkha pha salo TTAADC haphangni kaisa bodol. Tiprasarokni manthai sokthai hamkraini kok sanani bagwi Delhi o thangkha pha salo TTAADC haphangni kaisa bodol. Aro thangwi Bharat hakotorni montri rok bai manthai sokthai hamkraini bagwi kok sajaknai Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarmani twidulmung bai hinwi koktwma saimankha. A salo Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholao Delhi thana bagwi sogwikha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, EM Kamal Koloi, EM Rajesh Tripura akosong. Chwng New Delhi phaiching thang tongo, chini kwbangma official samung twiwi, chwng Delhi o chini bubagra sokjak, bubagra central minister rok bai malaimani chini kaisa planning tongo, tei kwbangma chini demand, ADC no, especially chini tribal sub-plan ni je rang rok, chini ADC no bo rwnani bagwi chwng demand khainai, ani bagwi chwng Delhi o thangnai nai tongo. Hambai. Tatal sak soi riwi resolution pass khlai hukbar bedekni bithi barai karibo obo haino kok silchamo kasaka Jolaibari division ni Purbo Pilak ADC village ni village secretary Kiran Tripura ni saka. Tatal sak soi riwi resolution pass khlaiwi hukbar bedekni bithi bwrai khobwi kubun manwirok karijakha. Obo haino kok silchamung kasai phaikha Jolaibari division ni Purbo Pilak ADC village ni village secretary Tiran Tripura ni sakao. Thangnai salo bo obo hai khlaima kwrwi hwnwi kokthumni bwskango srai srai khlaikha. Tei bo saka, obo hai samung sitra khlai tongnai sabo sumo achai tongkha lukurokni khao. Tatal sak soi rwui agri store ni sar bithi tubujakha tei obo hai kheno o village ni podre pod samungrok phano tatal signature rwui khlaijagwi tongwi mano hwnwi chajakya wngwi tini Jolaibari division ni Tipra Mothani adong kokthumni bwskango khuk khengkha. Borok saka, obo hai raida chaya twi resolution pass khlai tongmani abono twi dakti dakti action nana nangnai. Khulumkha. Chini puila Swrangchati media tei Kok Tripurani je media rokno ani Julaibari, 38 Julaibari constitution ni Tripura Mothani ang ekjon president. Bini bai tini baidho khlai i jaga dere ba video footage khlai naha, press meet khlai naha. Ektai karon Julaibari block ni under chini ADC area dera 10ta ponchayat tongo. O 10ta ponchayat ni bising dera, in detail tabok chwng je 10ta ponchayat ni bising dera chwng je khanamani ba bortoman dera chwng je nugwi tongmani podrepot bai khlai chwng je borok bai dominate khlai jai tongo. Oboni karonwi tini chwng o video footage ba press meet khlaini baidho khlai ma ha. Chini ektai lokho, kuno ponchayat ni resolution chhara, BDO ba Julaibari RD block dira jokhon thanai, sorasori ponchayat ni kuno consent chhara bok resolution pass khlaiwi, beneficiary select khlaiwi, si jaga dere bok je kuno ekta scheme phelai si jaga dere bok mitmat khlaiwi paio. Otoib karone chwng tini o mono khlaini bai baidho maha. Oboni bagwi sara Tripura ni je Tripura rajyoni jara government ba je prosasonik level dere jara tongnai, bini bagwi ang jotoni thani onurodh khlai je kiha ba koimung koiyo, obono taratari action khlaini ongthwng. Oboni bai phadi ang aswk besi korok saya. Bini bai chini Julaibari YTF ni Tipra Mothani chini president Sat Mohi Kumar bono sai kosa khana rwna. Hambai, puila chini Swrangchati tei chini Kok Tripura ni media friends rokno, tei chini social media chalainai joto takhuk rokno belai kheno hambai. Kok khe ahai, chini goto ADC election ni pore jokhon chini Tipra Motha ADC sorkar gothon khlaimani poreo chini Julaibari constituency ni under o chini Kolsimuk sub zonal ni under o 10ta ADC village tongo. ADC village ni chini monitoring committee khai rwjakha chini ADC government bai. Hai phano chwng o monitoring committee ni bisingtwi chini bebak je village council no chwng tabok twidulwi tongo. Kintu twidul thani chini sakang kwbangma kebengmung sobaio. Abo chini state government ni hoite je chini block tongnai, block rok ni thanio chini kwbangma kebengmung sobai tongo. Chini je kuno proposal chwng VC ni hoite rwi howalai, abo chini block dwrw thangwi abo approval wngya, abo kasai tongo. Chini rubber beneficiary hindi chini kwbangma beneficiary abo joto cancel thangkakjak. Chini block dwrw omani bisingtwi, block dwrw kebengmani bisingtwi. Teibo nukjago chwng tabok chini jehetu VC dwrw, village council dwrw BJP ni kuno kormokorta rok hamya, kintu borok ekta tama khlai tong, chini illegal samung bai borok o beneficiary rokno borok selection khlai tono. Barai rokom illegal thwnalai. Tabok chwng nuha, chini tini i tamo nai Purbo Pilak je village council, a jagao chini je village secretary tongnai, bini je signature ba bini je seal no borok nokol banaiwi, duplicate banaiwi, abono duplicate khlaiwi borok tini si duplicate soino tilangwi tini chini tamo nai agriculture ni hoite je tamo nai agriculture ni hoite je tamo nai SRI ni je sat abono borok baglaijak. Obo twi disa kwbangma chini VC dwrwbo arobo teibo obo twi disa illegal samung tang tongo. Aithani bagwi chwng BDO ni thani abono tilain thangjak, legal action lanani bagwi, kintu tabok phano chwng result manya ba borok action laya. Aithani bagwi chini tabok BDO ni thani chini koimung tongnai dakti dakti no abono legal action lanani bagwi, jodi legal action laya hwnalai, prosasonik hoite jodi legal action laya hwnalai, abono twi chwng hoitoba court o thangnai ba chwng case khlainai, abo twi disa wansoi tongo, chini Julaibari block committee ni wngwi abo twi disa wansoi tongo, chwng jodi borok prosasonik hoite legal action laya hwnlai, abono twi chwng court o thangnai. Nini mung khlai da? Ani mung Mohicharan Tripura, Julaibari YTF Block Committee President. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwitwino, haba nokrogo tongtwitwino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansulai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. TTAADC amchai manmani ukologo huijak tongo kubui laibuma, baksa ba sio, baksa ba siya. Amchai manmani ukologo huijak tongo kubui laibuma, baksa ba sio, baksa ba siya. Phiya TTAADC amchaio dophani bagwi, hani bagwi choba khlainai sengkrakrok yago silai twi nok nukhung khibiwi sakno bedogwi rwnairok tabukbo kwthang tongkhun. Lai thangjak jorani kokrokno khurchawi kok narwkha MDC Ananta Debbarma. Tini August talni 27 salmari pha salo Dolai Hangkor West Lembusora Youth Tripura Federation ni bwkhaktwi 45 number Kamalpur Block Committee khajakha, noroi motom wngwi manjakha 9 Halahali Asrambari ni MDC borom gwnang Ananta Debbarma tei manjakha Central Youth Tripura Federation ni Working President borom gwnang Prosmit Debbarma, Youth Tripura Federation District Vice President Topon Debbarma akosong. Kok narwkthani MDC Ananta Debbarma agio yak silai twiwi dophani bagwi hani bagwi chobao ongkhor thangmani laibumani kokrokno chirwi sukru. Tangwi hin 1988 o chwng silai ni chukti khaikha Government of India bai. 88 o baksa onek borok asa chaya khuna. Poriskar kok ta. Hinkhe aphuru chwng silai 152, 82 khan rio. Government of India bai agreement wngwi chwngno tinta ST seat rikha. Ramchandraghat, wngkha Ramchandraghat hinjakgo, Pramod Nagar, Santir Bazar, Chorilam. Obo general seat tongmani, o tinta chwng bai ST swnamwi one third, 20 tabuk, 20 seat wngmani ta. Obo delimitation wngwi 20 ta seat no 90 ta swnamkhai chwng 30 ta ma tongnai. Abo ma swnamnai. Baidho, Government of India agreement. Bro, chwng jeta uansukmani ta, o uansukma jaga sogwi liya. Tabuk bubagra. Chwng 12 tarik soi khaikha, 13 tarik o Rajiv Gandhi ni aro chwngno phungo program rikha. Chwng Prime Minister bai kiya malaina nango hinwi. Thanglaikha chwng asto jona. Bijoy Ranjan tok saka, sao, chini o chwng bai chukti wngmani joto okhoro okhoro implement ma wngnai sir, hai hinwi bo onek din sa. Hingke ang bono saka ta Bijoy da, ang bo khe kok sanai. Rajiv Gandhi no. Hingke ang bachai saka bang. Sir, আমরা ত্রিপুরা মে জিস পাহাড়ি আন্দার, আথারামুরা, লংট্রাই, সাকাংটাই, লেকিন বরমুরা, जिस पहाड़ी के ऊपर झूम कल्टीवेशन करते हैं, उनको हर टाइम सिर्फ 5 साल के लिए चुनाव के लिए गाड़ी में बैठाकर उन लोग को चुनाव में डालता है, लेकिन वो लोग कोई कुछ नहीं मिलता है। वो अपना चाहते हैं, उसको बाल बच्चा को शिक्षा दिलाने के लिए और खाने के लिए वो भी चाहते हैं, अच्छा गाड़ी में बैठना सके। राजीव गांधी हम saka, mister Debbarma, हम जब तक जिंदा रहेगा, हम त्रिपुरा को बदल डालेगा। Naiba 1991 wngkhai thapla chaikhaka. Tei chwng kebno ani 182 khan silai rimani kebno thangwi dabi khaimani. Obo wngkha Tripurani halat. Jokhon Maharaj ano saka, nwng onek bochor dhore rajniti khai, bini buma eba saka rajniti khaimani khe ang. Hingke bo ano saka nwng phaidi, ang tongnai hinwi. Ang bini aro phaikha, ei bini aro phaino ang nono sabnai. Ang 90 ni simi tabuk 2018 jora soi bar vote bwchakha. Buma bai bo bwchakha parliament o, Maharani bai, ar Bidhan Sabha o waitham, nini ADC o wainwi, Lok Sabha o waisa, hwnkhe waitham wngkha. Taklai tei sal, tamo hinai, sal, 7-12, 7 number lucky, o 7-12 se ta thangwi ang ADC member wngo. Boni bagwi norokno ang samani kok. Ani ekta bosor beton norokno charinai. Robibar din ang rang rak tongo, khumai rigi, tei rigi nong yang bo phainai. Hoito nong o labugo ang khiklaini chesta khainai. O swkang no bo durai o bak thangkha. Hai khlai jotto gaon sobhano clear khainai bisani bisingo. Obo hin mone khai. Kok rikha narwknai ang ono bujo. Ang bwsarok khorokba tongo. Khorok bwrwi chwla, khoroksa bwrwi. Obo Shillongo chakri khai tongo. Tabuk jotoni kusur khai December o ang kainai engineer, engineer Songram. Chwng chalogwi thana nangnai. A rajani emangno chwng success khaina nangnai. A raja bai to prai bai ang to malai o sango bo phaimani ang airport o thangwi naikha. Hwnkhe khali no, "Ananta babu, acha hai na?" Hino hino bo ano. Sob jai kino Ananta babu sir bo kok sai ang bai ang. Borok bini bwkhao clear wngkha je kubui no muya chanai rokno bo thik thik no hamjak. Obo, o dino bwrwi rokni misilo, meeting o je bwrwi bodol ni committee khamani dino kaham khe discuss khe. Hwnkhe chini Assam ni kaisa montri phaikha, ADC ni, TTAADC ni Rajesh Chowki. Bo hwnkhe title bumung sini o. Chowki hwnkhe title si, chini jemon Daspa. Daspa kwrwi da chini, Daspa tongle, Daspa tong chini bo tin chaita tong chini Panji. O Panji no je bo title swnam rikha, Rajesh nungba Chowki. Jai hok, bo kaham kok salangkha, Tripura ni bepar twi, Tripura no bo khub hamjak langkha, ebong chini borok rok bo bai onek cooperation narakha, ang bai duita jaga meeting o thangkha. Ani aro Bachaibari o kaisa khaikha, tarpor Soyali aro kaisa khaikha. Berai borok bakha, sima kwrwikha. Aboni khai member jor jakmani duhun ang asol hinkhe sikla sikli. Bwrwi wngthun chwla wngthun, jouboni karono sob kichu khainai phaikha. Ani ekta onurodh nong thani, jehetu norok ani voter hisabe, ang nong thani request khaio. Sikla rokni upor Tripura rajyo tabuk bui joto naharkha. Ang bo naharo sikla rokni upor no. Jai hok, chwng drugs jeto kephek manwi nungthani, omono chwng totally bondo ma khaikha. Tamni hin abo bondo khaimaya songram khaimaya. Oboni bagwi jara chwng romwi kubui kubui no manjakha, bono phal tongo, bono khari tongo hwnkhe bono chwng punishment ma poriskar. Aboni bagwi norok onek video tongma. Chwng tangni yang to ani sipai tongo, Dinesh Debbarma hinwi. O, bo, tamni Maharani, o, bono tamsi bo tongo tongmani, block tongmani, tama tongmani, Durga tongmani yang khel sangwi, tongo, Dinesh Debbarma kai, Suman to kai tongmani, ha, Don Chandra. Oborok no, chwng bai thangphuru, kaisa cherai tongo halam 17 bosor. Borokno ang ekdom daily class ma khlai. Naidi, choba khainai phaimani, bokong twi se choba chini tong. Norok rang yakar rwnai kaisa captain swnamwi. Huk gairingo thaka, Bangladesh ni huk gairingo kep kwrwikha. Ba chwla rok jotono ongkhor thango. Hor nini konwi sok pai. Manwi phalna thangmani. Khakul phan tlangkha. Nini mosok, mosok, mosok phan tlangkha. Abo hor nini baro sok paiya. Hingke no thangwi kai, kai kha hingke to gari chama khai, bwrwi sikla no khai sai tongnai tini ang captain ang bo. Bwrwi rang. Thwi ri swmai ta. Thwi jandani yasi riwi, thwi riwi signature khai. Abo se signature khaibaikha jotono pal je tongnai sipai jotono amtike signature nakha. O pathor sinwi ang tabuk silai twiyo ani boyos tabuk 50. Tini kom ma koi sinai. Jai hok, ulo hwnkhe o Pitwidoni chini sipai masa Sunil Kolai hinwi rijak. Ano nokha hati bachan pore. Salary sir, phaida mana hinwi swngo. Ang nogo ta, ang ba Home Minister hwnkhe ba. Tamo khobor swnwi hinwi swngo ta. Ang ba adino soi phaiphuru pokjak. Ang phaiphuru 32. Hwnkhe tei 7 bosor tongnai hwnkhe 32 bai 7 hwnkhe bwswk? 39. Ang tei bwrwi maya wng thangnai sa. Ang kaijagwi thani no ani koimung tongnai kephek manwi nesa. O jatio totally chwng stop ma khainai. Thik abono stop khaimaya khe raja ni emang success khaimaya. Obo se kok. Kwbangma borok haikhe no thwi thang. Chwngbo dukho nang bwlwi, chini sipai rok kogwi thwijak kha khe. Chwngbo dukho nang. Oboni bagwi nwng thani ani onurodh, ebong ei elaka borokni thani ani onurodh, je khai phano tini ni o committee, emon committee wngthun, jehetu borok pukto borok rok kam khai manai ya. Abo wngthun ani borok chwng elaka ni borok ni borok depend khaio. Je kubui kubui no o borok ni le tini manna se nango. Thika, panchayat ni je manwi bakphuru, o borok le kubui kubui manna nango. Borok ni je nango. Bo je sapa dukan khai. Ani ko. O dino norok no bwswk khwtwng bak kha sai miya. Kintu nwng oro bo khwtwng le rojak. Nwng bo block o. Hingke bahai nwng oro block o kom khwtwng sok pai khai ni chakka nangma. Ani aro to chwng 350 kg hwnwi rw. Kaisa kaisa gam rw. Thik a, nwng oro phaijani bor onek abo dulung wngkha kubuni jaga thangtwi. O nwng oro ni to, nwng oro ni thangta ayang o bwkhago Longtrai wngthun nini Kanchanpur wngthun. Ke bai khe distribute khaika abo sub zonal ni, zonal ni upor depend khaio. Chini zonal hingke ang order rikha zonal ni officer no jotto soman bhabe bagra nangnai nini chakri thanai chakha. Bolo. Aboni bagwi ang khobota chini MDC borom tongmani. Borok jotto soman khe hai se. Gaon sabha chikon haiphano bo je sanmani bono mai. Aboni khlai bak distribute khai paikha. Hingke ang to bo nung hai saka. Robibar dino ang je khe bono chini gaon sabha o ang ja pare ani salary beton ang bak khai. Abo bo salaijak. Hingke nwng thani tini usuk nwng thun. Khetoni alno twi khungni nukhungni bisingo chopro laimani patimung nukjakha. Khetoni alno twi khungni nukhungni bisingo chopro laimani patimung. Puila khetoni alno twi kok banglaimani khungni nukhungni bisingo aboni yagulo bulai toklaio sogwikha. Patimungo dukhu mankha khungni nukhungni khorok bwrwi. Patimung Bishramganj thana khopjak Chechuri Mang Gram Panchayat Porimol Chumuni Jaijor gani khungsa hotel bwskang National Highway ganao Uttom Debnath tei Omol Debnath ni kheto ganao tongo Bikas Debnath tei Rajit Debnath ni kheto. Koktwma saimankha bisi brumno Bikas Debnath, Uttom Debnath, Bikas Debnath ni kheto al tano. Waire wai o kokbothomano twi sajak phano mungsa khunju kanya. Abo bai pha sal phungo Uttom Debnath Jaijor hotel bwskango khetoni alno twi kok banglaina chengkha. Abo bai khungni nukhungni khorok bwrwino sak dukhu mankwikha. Abo bai borokno Bishramganj sak hamnogo tlangjakha. Aswk simiya khungni nukhungni bwkhaktwino Bishramganj thanao kokbo sijajakha. কিতা হইছে ভাই ঘটনাটা? তারা জমিন লিয়া, প্রতিদিন জমিন লিয়া জমিন দিয়ে কাটে, মাটিটা ভরে। তার বড় ভাইয়ের বিকাশরে কইলাম, "বিকাশ, তুই দেখি তা কত সৎ, যাতে জায়গা রাখছত, তাতে সীমানা লস না, তুই মাটি কাটতেছিস, আমার জায়গাত মাটি দেস রে?" সবসময় মেজাত একরকম থাকে না, হ্যাঁ, ও মেজাত সকলের একরকম থাকে না। তে তার নাম উত্তম, উত্তম দেবনাথ? হ্যাঁ। এই লিয়ে চারবার আমি প্রধানরে জানাইছি, চারবার করে মাটিটা কাটে, মাটিটা ভরে। হ্যাঁ, তে আজকে কিতা করছে, প্ল্যান মাফিক কতলা বসি, তে ওই রাস্তা কিনারে বসি কাজ করে, বসি দিয়ে হালাইয়া আমি কই, "বিকাশ, তুই আজকে মারি দিছত?" কয়, "হেডার কুত্তার বাচ্চা" কইয়া বসি দিয়া এমন ফিটা দিছে আমারে। কয়টার সময় ঘটনা? এই 9টা, 9:30টার সময়। কোন জায়গাতে হয়েছে? এই যে আমার বাড়ির সামনে। বাড়ি কোন জায়গায়? শেষ মাইল। আপনার নাম কি? উত্তম দেবনাথ। আপনারা দুজন কি ভাই? ভাই। আপনার নাম? আপনারা যে পিটছে, এর নাম কি? এটার নাম হচ্ছে, একটা হচ্ছে বড় ভাই বিকাশ দেবনাথ, ছোট ভাই হচ্ছে রাজীব দেবনাথ। আমি বাজার যেতেছি, এমন সময় গাড়ি এখন দিকে গেছি, বলাই আর বিকাশ, বলাই, বিকাশ তর্ক থেকে টাকা লাগবে উত্তম দারে, তর্ক থেকে লাগবে। এমন সময় আমি যেতেছিলাম ব্যাংকে, ব্যাংকে আমার একবারে শেষ হয়ে গেছে, আমি তো আর দেখতে পাচ্ছি। এমন সময় গেছি, তা আমি বিকাশের জন্য যাবো, গিয়ে দাঁড়ায় রয়েছে। এমন সময় ভাই আমার ফোন করছে, তো ভাই আমার এমন উত্তম ভাই বলদ ধরেছে বা দিছে, হ্যাঁ, এমন এমন আমি বলে তার গেছে একবার নিয়েছি। তখন আমি আইছি, ধরে আইসার সময় দিয়ে তারা তো মারছে, এরপর আমি আইছি, আইছি ওরা আবু ওই থেকে ফাইট দিয়েছি। আইসে তারপর আমি আবুরে ফিরে দিয়েছি, আমি আবু তারা, কি তুই সে শুনলি ঘটনাটা তারা, কি তুই সে কষ্ট না তারা। কইতে দেরি আবু দেখো বাড়ি দিয়ে আমার চোখটা কিতা করছে, বলাই, এই দেখো আত্রে কাইটটা কিতা করছে বাড়ি দিয়া, এই ঠাং দি ফাটাইলিছে, বলে আর আবু বিষয়টা কিতা লইয়া হইছে? বিষয়টা কিতা লইয়া তো আমিও বুঝছি এটা। দুই জায়গা একটা রাখছে, আপনার ক্ষেতের ভাই, লাইন লইয়া, হ্যাঁ, আমার ভাই। ক্ষেতের লাইন একটা লইয়া, তো তারা এটা লইয়া ওই কিতা একটু কাঁপছে। তা আমি কইছি, "আচ্ছা, ঠিক আছে, ধানটা" জমির আইল নিয়া। হ্যাঁ। তারাও তো অভিযোগ করতেছে আপনারা মারছেন। হ্যাঁ। আপনারা অভিযোগ করতেছেন তারা মারছে। তারা যদি মনে করে যে আমরা মনে হয় যে আমরা তারার বাড়ি কাটা যে মারো, তারা তো মারছে আমরা তারার বাড়ি কাটা। উভয় পক্ষ থেকে থানা থেকে জিডি এন্ট্রি হয়েছে? না, ও তো এখন করছে এখন। এই তারার বাড়ি কাটা আমরা মারো। আমরা ডাইকে নিয়ে তারা বাড়ি কাটা মারছে। আপনার নাম? আমার নাম রাজীব দেবনাথ। আপনার ভাই যা হচ্ছে ভাইয়ের নাম? বিকাশ দেবনাথ। বলাই ফোন করে নিছে তারা বাইরে। জমির আইল নিয়া ঘটনা হয়েছে চেঁচিমিল গ্রাম পঞ্চায়েত। চেঁচিমিল গ্রাম পঞ্চায়েতে এমন কোনো আইল নাই। আমি কইছি জায়গার সমস্যা শেষ করে দিন, ধান উঠলে ফুরি বয়লে তুই তো সারছে, কোনো সমস্যা নেই। তো এটা হলে দুদিন পরে পরে তারা দূরে, রাস্তাঘাট দূরে তারা প্রতিমা। এখন উভয় পক্ষই হসপিটালে। হ্যাঁ। MBB College o khoroksa rwngswrwngnaijwk Sulanki Sen Gupta mungwi college o phaima ulo rutugwi manliya bono. MBB College o khoroksa rwngphwrwngnaijwk Sulanki Sen Gupta mungwi college o phaimani ulo rutugwi manliya. Abono twilaiwi college o Trinamool Chhatro Porishod tei ABP ni bisingo ur patilaikha, patima thaio soikha kwbangma police. আমাদের মেয়েকে ফেরত দিয়ে দাও। मुझे हमारा क्या काम है? हमारा काम बताओ। आपका जो, सुनिए, सुनिए, मैं बोल रहा हूँ, आपका जो काम है, आपने जो मेरे ऊपर हाथ उठाया, आप मेरा पिता समान हाथ उठा सकते हो, लेकिन आपने पहले सोचा क्या हुआ है? सुनो मेरी बात। सर, क्यों सुनूं? लेके जाओ, लेके जाओ, लेके जाओ। लेके भी जाएंगे। हाथ क्यों उठाया सर आपने? हाथ क्यों? ऑर्डर ब्रेक करोगे, लेके भी जाएंगे हम। हाँ, वो लोग ब्रेक नहीं कर रहे हैं। कॉलेज में पुलिस कॉलेজ পে নেই ঢুকছে। কলেজে পরিবেশ নষ্ট করার চেষ্টা করে। ঠিক আছে, যাও। হঠাৎ করে এসে সবাই এসে মামাটি মানুষ জিন্দাবাদ বলছে, মামাটি মানুষ জিন্দাবাদ বলছে। না, এবং মানে সবচেয়ে দুর্ভাগ্যজনক, এই কলেজ তো অনেকদিন আগে কলেজ হেরিকেন আছে, যেভাবে কলেজে টিচার রুমে ঢুকে, এখানে এতগুলো টিচার আছে, টিচারের চেয়ার ধাক্কা দেওয়া, ক্যান্টিনও ভাঙা ট্রাই করছে ওরা। ক্যান্টিনে তারা ভাঙা ট্রাই করছে। এবং সবচেয়ে বড় জিনিস কি, যদি কলেজে কোনো ইনসিডেন্ট হয়, কলেজ কর্তৃপক্ষ থেকে কোনো অভিযোগ দেবে, তো কলেজ কর্তৃপক্ষকে কোনো অভিযোগও দেওয়া হয়, কোনো কমপ্লেনও করা হয়। তারা সোজা কলেজের পুলিশ তো নিয়ে আসে। কলেজের সম্পত্তি নষ্ট করার চেষ্টা করেছে তারা আমাদের। ऑनर क्या है, हम भी तो नहीं जानते, सुन रहा है। कोई कुछ, किसी को भी पकड़ लीजिए, पूरा कॉलेज के छान लीजिए। वो लोग बोल रहे हैं कॉलेज पे तृणमूल पर कुछ भी नहीं है। वो लोग आ रहा है यहाँ पे, नारे दे रहा है। नहीं, नहीं, कॉलेज नहीं। कोई भी कॉलेज का नहीं है। त्रिपुरा में भी नहीं है। हमको बात कर रहे हैं ना, पहले तुम बात कर लो, तुमसे बात कर ले, है ना? सर, ये नहीं ठीक हो, ये नहीं ठीक हो। तुमसे बात, पहले मेरी बात कर लो, पहले तुम बात कर लो, पहले तो आके। মেয়েকে পাওয়া যাচ্ছে না। আমি শিবানীদির সঙ্গে ভেতরে গিয়ে খুঁজছি, আমি লাইভ করছিলাম, আমাকে মেরেছে শিবানী। সকালে 2 ঘন্টা থেকে ওই মেয়েটা ফোন করলো পারমিতা দি, আমাদের পারমিতা দিকে, কি দিদি আমাকে ঘিরে নিয়েছে এখানে, আমাকে ছাড়ছে না। সেই আমরা আবার ফোন করলাম, 10 মিনিট পরে ফোনটা অফ ছিল। সেই টাইমতে আমরা থানাতে গেলাম, আউটপোস্ট থানাতে গিয়ে বড়বাবুকে জানালাম যে এইটা হচ্ছে, ওনার কথা ছিল কলকাতা থেকে এসেছেন, আপনারা শুনেছি, এটা সকালে শুনেছি। আমাদেরকে আর এই দেখুন, ফোনটা ভাঙা দিয়েছে, ভেঙে দিয়েছে। ওর মাথাতে, ওর মাথাতে মারা হয়েছে, ওর জামা ছিঁড়ে দেওয়া হয়েছে। সোলাঙ্কির মাকে ওরা আটকাতে গেছিল এবং মেয়ে 2 ঘন্টা ধরে পাওয়া যাচ্ছে না ওকে, ওকে বের করে দিন, বাস, আর কিছু চাই না। আমরা কিচ্ছু চাই না, শান্তিপূর্ণভাবে ফিরে যাব। শুধু আমাদের মেয়েটাকে ফিরিয়ে দিন। আমরা ত্রিপুরার মানুষের কাছে জানতে চাইছি, আজ আমার ঘরের মেয়ে, কাল আপনাদের ঘরের মেয়ে নয় তো? প্রতিবাদ করুন, গর্জে উঠুন, এই সরকারের বিরুদ্ধে গর্জে উঠুন। একটা বাচ্চা মেয়েকে, রাজনীতি, এত নোংরা রাজনীতি, একটা বাচ্চা মেয়েকে কিডন্যাপ করে রেখেছে 2 ঘন্টা 3 ঘন্টা ধরে। এতজন মিলে একজনকে মারা হয়েছে, একজনকে মারা হচ্ছে, মোবাইল ভেঙে দিয়েছে। কিসের চলছে সরকার? স্বৈরতান্ত্রিক সরকার। আজকাল মা কাঁদছে, আজকাল মা কাঁদছে তো। আমি কলেজে, এত বড় কলেজে আমি একা কি করে দেখবো? কও না তোমরা। আরে এই যে সার্চ করবো, আমার মেয়ের কি আমি কোনো ইয়ে করতাম না? মাইয়া একটা কলেজে আইছে, এই মেয়ের পাওয়া যাইতেছে না। এটা একটা কথা দায়সারা করে দিলে হইলো যে কলেজে নাই, আমরা কিছু করতে পারতাম না, এটা একটা কথা হইলো? আমার মেয়ে এতদিন পরে কলেজে আইছে, আমার মেয়ে, হ্যাঁ? না, আমি জানি না, তবে কমন রুমের কথা কইছিল একবার, কমন রুমের দিকে চলো। कंटिंजेंट को भेज के देखते थे। আমার মেয়ে क्या बोल रहे हैं अंदर? কমন রুম। আপনার কি ফোন করছিল আপনার মেয়ে? হ্যাঁ, আমার মেয়ে আমার ছেলেরে ফোন করছিল। আচ্ছা, ওনার মোবাইল নাম্বার আছে নি তাই না? আছে, আমার মেয়ে ফোন করেন না মেয়ের। ধরে না, আমি করছি। আবার করেন। রিং করেনি। না। দেখেন কই আছে। স্টুডেন্ট নাকি এরকম এরকম আটকে রাখা হয়েছে বলে একজন মহিলা দাবি করছে। আমাদের কাছে কোনো অভিযোগ কারুর থেকে আসেনি। কোনো মহিলা আমার কাছে এসে বলেননি যে এরকম আটকেছে কেউ কাউকে। তো আমরা এক্ষুনি জানি না, আমরা এখন খোঁজ করছি, আপনাদের থেকেই খবর পাচ্ছি এবং আমি যতটুকু শুনেছি এবং পুলিশ পার্সোনেল থেকেও জেনেছি। I'll look into the matter, আমি দেখছি, কিন্তু আমাদের কাছে কোনো অভিযোগ আসেনি। সরকারি সম্পত্তি কোনো ভাঙচুর করা হয়েছে কলেজের তরফ থেকে? এটা শুনতে পেয়েছি, দেখছি আমি কি হয়েছে, আমি একটু দেখব। কি কি আক্রমণ করা হয়? কোনখানে আক্রমণ আমি শুনেছি স্টাফ রুমে ঢুকেছে। Let me see, আমার কাছে তো অভিযোগ, টিচাররাও আমার সাথে এই নিয়ে কথা বলেননি। আমি কথা বলি আগে, তারপর আপনাদের জানাবো, ঠিক আছে? Thank you. এমত অবস্থায় মেয়ের নাকি মোবাইল টোবাইল জাস্ট ভাইকে জানিয়েছে, এরপরে আর আমি পাই না। এখন ফোন করেছেন মেয়েকে? হ্যাঁ। কি আসছে? পাই না, পাচ্ছি না তো। Switch off, switch off দেখাচ্ছে না? সুইচ অফ দেখাচ্ছে, সুইচ অফও না, কেমন জানি দেখাচ্ছে। আমি বলছি, আমি দেখাচ্ছি। আমি প্রয়োজনে এখানে প্রাণ দেবো, আমি যাব না। আমার মেয়েকে প্রত্যেকে এখানে কয়েকজন ছেলে এখানে ছিল, সোলাঙ্কি সোলাঙ্কি বলছে, তাড়াতাড়ি আমি ওদের কাছে গেছি। আরেকটা ছেলে বলছে, "চুপ, চুপ, চুপ।" তখন আমি বললাম, "কেন রে বাবা, চুপ?" এই যে। স্পিকারটা দেন, স্পিকার দেন, স্পিকার দেন। এরিয়া। কিছুই জানি না কি হয়েছে। মেয়ে কলেজে এসছে, বাস আমি কিছু সাবধানে যেও, এইটুকুই। হ্যাঁ, এইটুকুই। ওরা বলছে তৃণমূলের লোক এসছে কেন, এখানে ঝামেলা করছে কেন? তৃণমূলের লোক তো আমার মেয়ের সঙ্গে আসেনি, আমার মেয়ের সঙ্গে তো তৃণমূলের লোক আসেনি। আমার মেয়ে তো একা এসছে কলেজে। তাইলে এখন ওরা বলছে তৃণমূলের লোক এসে কেন ঝামেলা করছে, এটা তো আর আমি জানি না। আমার মেয়ে তো একা এসছে 12টার সময়, আমি সাবধান করেছি। মা, পুলিশ কি বললো? পুলিশ বলেছে দেবে, এখন বলছে ওই রিপন, রিপন বলছে আমাদের কলেজে নেই। এটা তো হয় না। আমি কই, "এটা কি বলো তুমি? তোমাদের কলেজে নেই, এটা কি বলো তুমি?" পুলিশ বলছে আপনার মেয়েকে আপনার হাতে দেবো 10-15 মিনিট আগে। মোবাইলটা কার? হ্যাঁ? যে একটা মোবাইল ভাঙা হয়েছিল, ওই মোবাইলটা কার? আমি তো জানি না। আপনাদের যারা এসেছিল এখানে, তারা, তাদের আমি জানি, আমি দেখিনি। আমি তো মেয়েকে খুঁজছি, তবে একজনকে খুব মেরেছে এটা আমি দেখছি, কিন্তু আমি কিছু, আমি ওইদিকে তাকাইনি। আমি আমার মেয়েকে খুঁজছি, আমি আমার মেয়েকে খুঁজছি। আপনার নাম কি? আমার নাম শিবানী সেনগুপ্তা। বাড়ি কোথায় আপনার? জয়নগর। চার পাঁচজন মহিলা এদিকে, মেয়েরা, স্টুডেন্টরা এদিকে নিয়ে গেছে কইছে। কি হয়েছে? কি হয়েছে? ঘটনাটা কি হয়েছে? ঘটনা, আমার মেয়ে কলেজে আইছে 12টার সময়। 12টার সময় আসার পরে এখান থেকে এদিক দিয়ে যাইতে, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তারপরে এই দোকানের মালিকেই কইছে যে চার পাঁচটা মেয়ে আমার মেয়েরে নিয়ে গেছে। ওয়ান না টু? হ্যাঁ, টু। তারপরে এবার মেয়েরে নিয়ে গেছে, কিছুক্ষণ পরে, আধা ঘন্টা পরে আমার ছেলে কলকাতার থেকে আমারে ফোন করছে, "মা, বোনেরে আটকাই রাখছে।" আমি কই, "কস কি?" কয়, "হ, কমন রুমে নাকি আটকাই রাখছে, তুমি ইমিডিয়েট যাও।" তারপরে আমি সোজা আইলাম। অখন কি কইতাছে তারা? এই যে এইভাবে আন্দোলন, এইভাবে ইয়ে, একটা মেয়েরে এইভাবে নিয়ে গেছে, এইভাবে আন্দোলনের তো কোনো মানে নাই। আমি মনে করি এইভাবে আন্দোলনের কোনো মানে নাই। সবাই ঝাঁপাইয়া পড়ে এই মেয়েটারে বের করে দাও। তোমরা কলেজে পড়ো, তোমরারও বোন আছে, তোমরা এই মেয়েরে কেন, সোলাঙ্কিরে তোমরা এইভাবে আটকাই রাখছো? কারা আটকাই রাখছে? কলেজেই আটকে রাখছে, আর কে আটকে রাখবো? নাইলে মেয়ে তো কলেজে আইছে। কি কারণে? এর আগেও 6 মাস আগে আমার মেয়েরে মারছে। কারা মারছিল? এ কলেজের থেকেই। কি কারণে? কলেজে কারা? কলেজের স্টুডেন্টরা। হ্যাঁ, কমন রুমে রেখে মেয়ের কান টান ফাটিয়ে দিয়েছে। কি কারণে মারা হয়েছে? কোনো এক্সকিউজ, কোনো কি, মানে কোনো রকম ইয়ে নেই। ওই এই বিবিএমসি কলেজের একটা ছোট মেয়ে, ফার্স্ট ইয়ারের মেয়ে, আমার মেয়ে পড়ে থার্ড ইয়ারে, আমার মেয়েরে, ওই মেয়েরে দিয়ে মারাইছে। মানে তো সেটাই নিয়ে এখন আবার মেয়ে কলেজে আইলো আজকে, এই কি জানি বলে, কত মাস পরে, প্রায় 1 বছর পরে, করোনার পরে। আপনার মূলত অভিযোগ কি? আপনার মেয়ে আমার মেয়েরে, আমি এখানে থাকুম, আমি এখান থেকে যাবো না, প্রয়োজনে আমি প্রাণ দুমো, আমার মেয়েরে বাড়িতে আমার হাতে ফিরিয়ে দাও। এটাই আমার অভিযোগ। আমার মেয়েরে আমার কাছে দাও। মানে ওর এটাই আমার অভিযোগ। ওর বান্ধবীর সাথে ও ঘুরতে গেছে বা না, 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 ঘুরতে যায়নি। মেয়ের নাম কি ছিল? সোলাঙ্কি সেনগুপ্ত। কোন সেমিস্টারে পড়ে? এইবার থার্ড সেমিস্টার। কটার সময় কলেজে এসেছিল? 12টা। আপনাকে ফোন করেছিল? আমাকে कर रहे हैं उसी चीज़ का। तो अभी लड़की से बात हो गई, लड़की मोटर स्टैंड पे है और अभी बात करके आपको बताएंगे। नहीं, क्या हुआ क्या था सर? अभी वो बात होने के बाद ही मालूम पड़ेगा हमको। अभी दोनों पक्ष से हम बात कर रहे हैं, क्या मैटर हुआ है, पूरा मैटर इन्वेस्टिगेट करके आपको बता देंगे। अभी सिचुएशन कैसा है? सिचुएशन बिल्कुल नॉर्मल है, सब शांत है, कोई नहीं, सभी लोग चले गए। इंजर्ड हुआ? नहीं, कोई इंजर्ड नहीं हुआ, कोई इंजर्ड नहीं हुआ, सभी ठीक है। लड़की की माँ कह रही है उनको लड़की मिल नहीं रहा है, ऐसा कुछ कह रहा था। लड़की से भी बात होगी, लड़की की माँ की। अभी तक लड़की कहाँ है? बिल्कुल, अभी आपको बताएंगे पूरी चीज़ें, लड़की से बात करके क्या बताती है, क्या नहीं बताती है। दोनों पक्ष के, हम दोनों पक्षों से बात कर लेंगे, उनका पक्ष क्या है, उनका पक्ष क्या है, पूरी जानकारी आपको दे दी जाएगी 1-2 घंटे के अंदर। लड़की कॉलेज की है? कॉलेज हाँ, कॉलेज में पढ़ती है, कॉलेज स्टूडेंट। नाम वगैरह पता है? ना, ना, नाम वगैरह नहीं है। सर, यहाँ पे जो एबीवीपी का स्टूडेंट है, पुलिस को जाने नहीं दे रहे हैं अंदर इधर। कहाँ नहीं जाने दे रहे? लड़की के लिए छानबीन करने के लिए पहले। ना, हम कहीं किसी को नहीं रोके, सारे पुलिस वाले इधर है, वो लोग वहाँ खड़े हैं। पुलिस वाले को रोक रहे हैं। ना, अभी नहीं रोक रहे, अभी ठीक, हम जाके बात करके आ गए। पहले रोका था क्या? नहीं, कोई नहीं रोका है। हम पुलिस को कौन रोकेगा? किसकी हिम्मत है? ठीक है। ও বাঁচাতে গেছে, ওর উপরেও আঘাত করা হয়েছে। সকালবেলায় একজন বলুন। আমাদের আগামী 28শে আগস্ট তৃণমূল ছাত্র পরিষদের একটা বৃহৎ কর্মসূচি নেওয়া হয়েছে গোটা ত্রিপুরা জুড়ে। সেই মতনই সোলাঙ্কি তার কলেজে এসেছিল, যেই কলেজের নাম এমবিবি কলেজ। ও এসে ওর বন্ধু বান্ধবের সাথে কথাবার্তা বলছিল আমাদের দলীয় কার্যকলাপে অংশগ্রহণের জন্য। এমতো অবস্থায় মশলা মুড়ির দোকানের সামনে ওকে কিছু এবিভিপির ছেলেমেয়েরা ঘিরে নেয় এবং ওকে ওখান থেকে টানতে টানতে এই পথে নিয়ে আসা হয়। তারপর থেকে আমরা রওনা দিয়েছি, খবরটা পেয়ে ও যখন আমাদেরকে কাঁদতে কাঁদতে জানায়, আমরা পথে যখন আসতে আসতে ওকে ফোন করছি, ওর ফোন তখন থেকে not reachable, or phone switch off. তারপর আমরা থানায় গেলাম, প্রশাসনের সহযোগিতা চাইলাম। প্রশাসনের উদাসীনতা দেখে আমরা হতবাক যে তাদের ঘরে কোনো মা, বোন, মেয়ে আছে কিনা, আমরা সন্দেহ প্রকাশ করছি। 2 ঘন্টা আগে তারপরে পুলিশের উচ্চ কর্তাদের সাথে চলে যান, আমরা কি আইন আলাদা? ভারত আমরা জানতে চাইছি, কলকাতার আর ত্রিপুরার আইন কি আলাদা? এখানে নারী সুরক্ষা নেই, আমাদের ওখানে নারী সুরক্ষা আছে। ওরা দিনের বেলা মেয়েকে তুলে নিতে পারে আর পুলিশের সামনে হম্বিতম্বি করতে পারে। এটা কোন স্বাধীনতা চলছে? এটা কোন সরকারের রাজত্ব চলছে? আজকে আমাদের ঘরের মেয়ে, কাল ত্রিপুরার মানুষের ঘরের প্রত্যেক মেয়ের সাথে এই ঘটনা ঘটবে। তাই প্রত্যেকটা মানুষকে আমরা বলতে চাই, সময় থাকতে গর্জে উঠুন, বিপ্লব দেবের সরকারকে প্রতিবাদ করুন, প্রতিবাদ করুন। ভারত মাতার জয় বলে আর মায়ের সম্মান করে না, দ্বৈত ভূমিকা। ওরা যা বলে তা ওরা করে না, আর যা ওরা করে তা ওরা বলে না। এটা আবারও প্রমাণিত। আমরা 10 মিনিট অপেক্ষা করছি, পুলিশ সময় চেয়েছে। যদি সুস্থ শরীরে সোলাঙ্কিকে ফিরিয়ে দেয়, তাহলে আমরা শান্তিপূর্ণভাবে চলে যাব, আর যদি 10 মিনিটে না ফিরিয়ে দেয়, আমাদেরও যা করবার আমরা করব। কি হয়েছিল প্রথম থেকে? প্রথম কিছু তৃণমূলের বহিরাগতরা আমাদের কলেজে ঢুকে কলেজের প্রথম পরিবেশ নষ্ট করার চেষ্টা করে। তারপরে আমাদের ক্যান্টিনে যায় তারা অনেকজন মিলে, 8-10 জন ছিল ক্যান্টিন, এবং স্টুডেন্টরা যারা কলেজ ড্রেসের স্টুডেন্টরা ছিল তাদেরকে মারার হুমকি দেয়, বাইরে দেখে নেওয়ার হুমকি দেয় যে তোরা কিভাবে বেরোস আমরা দেখে দেব। তারপর ক্যান্টিনে ঢুকে, আমাদের কলেজের ক্যান্টিনের জিনিসপত্র ভাঙে এবং আমাদের টিচারদের গায়ে ইভেন ধাক্কা লাগে। এবং তারা আমাদের যত স্টুডেন্ট ছিল সবগুলাকে দেখে রেখেছে, তোরা বেরোই, তোরা কিভাবে আগরতলা শহরে চলাফেরা করিস আমরা দেখব। আরেকজন তো প্রেসের নাম নিয়ে ভিতরে গিয়ে ভিডিও আরেকজন তারা তৃণমূলের, মানে যারা এসেছিল তাদের, ওরা বলছে ওরা প্রেস, ওদের কাছে কোনো কার্ড নেই। তারা কার্ড নেই, কার্ড ইস্যু, তাদের কোনো কার্ড নেই। তারা মানে পুরা কলেজে ভিডিও করছে, এদিকে ঢুকে টেবিলে ধাক্কা মারে, টেবিলে লাথি মারে। এটা তো আমরা এজ এ যারা এসেছিল তৃণমূলের, এবং আমরা এজ এ কলেজের স্টুডেন্ট আমরা কোনোদিনই চাইবো না যে আমাদের কলেজের কোনো জিনিস কেউ বাইরে থেকে এসে ক্ষতি করুক। আমরা যদি আমাদের কলেজের কেউ সম্পত্তি কিংবা কিছু নষ্ট করার চেষ্টা করে, আমরা এখানে রুখে দাঁড়াবো। আপনারা অভিযোগ করেছে কিছু স্টুডেন্ট ব্যথাও পেয়েছে পুলিশের হ্যাঁ, আমাদের ব্যথা, আমাদের ইভেন পুলিশরা আমাদের স্টুডেন্টদেরকে ধাক্কা মারে এবং যারা এসেছিল এবং হাতে ওরা ওই যে ফেক মিডিয়াটা এসেছিল, তাদেরকে যখন জিজ্ঞাসা করা হয় যে আপনার কি কোনো মিডিয়া কার্ড আছে, তারপর ওর হাত ধরে মানে ওকে কামড় দেওয়ার চেষ্টা করে, ইভেন ওর রক্ত বেরোচ্ছে, আপনারা দেখতে পাবেন। এই দেখেন। এখন হঠাৎ করে তারা আসার কারণটা কি? হঠাৎ করে বুঝতে পারছি না। তারা তাদের, আমার যতটুকু লাগে, তারা এমএ কলেজে কোনোভাবেই সুষ্ঠুভাবে শিক্ষা ব্যবস্থাকে তারা চলতে দেবে না। অন্য রাজ্যে যা করছে, তারা চাইছে যে ত্রিপুরাটা সেম, ত্রিপুরাতেও পড়াশোনার পরিবেশ তারা নষ্ট করে দেবে। তারা অভিযোগ করেছে যে একজন ছাত্রীকে আটকে রাখা হয়েছে এবং এটা তারা কাহিনী বানালে তো আমরা কিছু করার নেই, ঠিক আছে? আপনারা ঘুরে দেখুন কেউ আটকে আছে কিনা। তারা নিজের থেকে যদি কাহিনী বানায়, সেটা তো আমাদের কিছু করার নেই। এবিভিপি ব্যথা পেয়েছে, তার শারীরিক অবস্থা কেমন আছে? তাদের মানে তাদেরকে আমরা বসিয়ে রেখেছি ভিতরে। আচ্ছা, একজন মহিলা এইখানে বারবার বলছে যে ওনার মেয়েকে আটক করে রাখা হয়েছে। উনি দেখবেন বিভিন্ন তৃণমূলের যে প্রোগ্রাম আছে ওনাকে দেখবেন, এটা কাহিনী বানালে তো আমাদের কিছু করার নেই। আপনারা আপনাদের না, না, বিষয়টা হচ্ছে একজন মা হিসাবে কি তার মেয়ের মানে সম্পর্কে কি মিথ্যে কথা বলবে? আপনারা খুঁজে দেখুন না কলেজে আছে কিনা। ওনারা মিথ্যা কথা বলতেই পারে, ওনাদের যা আমার চরিত্র তা আমরা জানি, তৃণমূলের কেমন কালচার, কেমন চরিত্র। Thanai salo sal kwthang kwthang samung sitra tangnai bodol swbai sukrubmani khungsa auto malkhung. Thanai salo sal kwthang kwthang samung sitra tangnai bodol swbai sukrubmani khungsa auto malkhung borok kajak. Abo bai khoroktham sak belai dukhu manmani tabuk sak hamnogo klaijak sak naijagwi tongo. Patimung Teliamura thana khobjak Ompi Chomoni amchaio. Thanai sangrong salo Teliamura aulini Ompi Chomoni Ram Thakur ashramni Teliamura Khasia Mongol auto stand o siniya nukya achomsa samung sitra tangnai bodol phai auto malkhung swbai sukrubmani. Patimungno twi khoroksa auto sonai koktwma thumnai bwskango phai sakha, kisisa khoroksa bike mothonai sikla bai kok banglaimano kitingwino omo hai patimung patina nangkha. Patimungo auto malkhungo bisingo tongnai khoroktham belaino sak dukhu mankha. Tabuk khoroknwi Teliamura bwkhakse sak hamnogo sak naijagwi tongo. Tei khoroksano rwui rohorjakha GB sak hamnogo. Yagulo Teliamura thanao koktwma horwi patimung kwchang kwchang khlaiphaikha Brindiarok. Yang bwkhago BMS ni bwkhaktwi samung sitra tangnai sakao Teliamura thanao C25/307/427/34 IPC mamla khlaijakha. কি হয়েছে ঘটনা? আমি লাস্টে কলেজ লই আইছি, college student লই আইছি, ইয়া দেখছি যেন মারামারি চলতেছে, এনে দাঁড়াইছি, কলেজ স্টুডেন্ট লামাইছি, এমনি একটা কলেজর ছাত্র ড্রেস লাগাইয়া গাড়িত লাত্তি আরম্ভ করছে। তখন আমি তো আর কিছু জানি না, আমি দাঁড়াইয়া প্যাসেঞ্জার লইয়া আমি দোকান দিয়ে গেছি। কলেজর ফুলাটা গাড়িত লাইতেছে, গাড়িটা কিভাবে, গাড়িটা ভাঙছে, কিভাবে ভাঙছে গাড়িটা? ওইটা ভাঙনের গাড়িটা আমি কইতাম না, অন্য একটা গাড়ি মারছে, মানে ড্রেস লাগাইয়া, কলেজর ড্রেস লাগাইয়া মারছে। আচ্ছা, আপনার নাম? আমার নাম বাদল পাল। আপনি অটো চালান? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তা কোন রোড থেকে কোন রোডে চলে অটোগুলো? এটি খাসিয়ামঙ্গল, মানে, তেলিয়ামুড়া মানিক বাজার। কি কারণে, মানে, বিবাদটা হয়েছে, কি কারণে হয়েছে? মানে, আমি লাস্টে আইছি, আমি কলেজ লই আইছি, কলেজে আসলাম, কলেজের স্টুডেন্ট লই আইছি লাস্টে। কি হয়েছে ঘটনা? ঘটনা হইলো, এখানে ওই যে গাছটা আছে, গাছটা থেকে একটু অটো যাইতাছে, প্যাসেঞ্জার লইয়া যাইয়া ডান দিকে ঘুরবো, হে বাইক দিলে এদিক যাইছে, এর বাইকেও লাগছে না কিছু না, এর ফুট করে ব্রেক ধরছে, অটো ব্রেক ধরছে, বলে বাইক পাস হয়ে গেছে গা, অটো ওই দিকে গেছে, এই বাইকটা ফট করে ঘুরেছে, ঘুরে আশ্রমটার সামনে গেছে, গিয়া অটোটার সামনে আবার দাঁড়াইছে, দাঁড়ায় তো অনেক টান্দা বাইক করলো, আমি কিন্তু আটকা দেখছি, আরে কি তেরে? টান্দা বাইক করলো, বাইক করে তারা ঘুষি মুষি আরম্ভ করে দিয়েছে। এরপর আমরা দৌড়ে গেছি, গিয়া সেটা তখন উরসুল মুরসুল লেগে গেছে গা। তারপরে এ কইতেছে, "এবার বুঝবি, রাখ, ফোন করতেছি, বুঝবি।" এরপর কিছু স্টুডেন্ট আছে, মাস্ক মুস্ক লাগাই রাখছে, ড্রেস আছে, কিন্তু চেহারা তো আর চেনা যায় না, মাস্ক লাগাই। ওই কি স্কুল স্টুডেন্ট নাকি? হয়, school, college student, school না, কলেজ স্টুডেন্ট আছে কিছু। তারা কি করছে? বীর নানি মনে হয়। স্যার, আজকে যে অটোর মধ্যে একটা সংঘর্ষ হয়েছে অম্পি চমনিতে, এই ব্যাপারটা কি আসলে? আজকে বিকেলে একটা বাইক যখন রাস্তা দিয়ে চলতেছে, তখন একটা অটো প্যাসেঞ্জার সহ অম্পি চমনি থেকে গামাইবাড়ির দিকে যাইতেছে। যাওয়ার সময় বাইকের মধ্যে অল্প লাগছে, লাগার পরে বাইকের যে চালক আছিল সে ক্ষিপ্ত হইয়া ওইখানে ড্রাইভাররে মারধর করছে। তারপর ফোন করে আরও বেশ কয়েকজন, 10-12 জন লোককে সে আনাইছে। আনাইয়া ওইখানে একটা অটো আসতো দাঁড়া করানো, অটোটা ছিল অজিত চৌধুরীর। ওর অটোর সামনের গ্লাসটা পুরো ভেঙে গেছে এবং আরও তিনজন লোক ইনজুর্ড আছে। এর মধ্যে একজন লোক জিবি হসপিটালে রেফার হয়ে গেছে। আরও বাকি দুইজন আমাদের তেলিয়ামুড়া হাসপাতালে অ্যাডমিট আছে। আর যে ঘটনাকারী, ওর নাম হচ্ছে অনিরুদ্ধ সাহা। বাবার নাম? অনিরুদ্ধ সাহার বাবার নাম হচ্ছে অজয় সাহা। বাড়ি কোনখানে? বাড়ি রাজনগর। রাজনগর। স্যার, এই বিষয়ে আমরা একটা কমপ্লেন, এই ব্যাপারে আমরা কমপ্লেন এই মাত্র পেয়েছি, আমরা একটা কেস নিছি। কেস নাম্বার কি কি ধরনের? কেস নম্বর এখনো পড়ে নেই, কেস নম্বর পড়বে কিছুক্ষণের মধ্যে। ঘটনাটা? আরে হুদহুদি, কোনো ইয়ে নাই, সে একটা বাইক লইয়া আইতাছে, আর একটা অটোটা মানে করে যাবো কি। তো হ্যাঁ, বাইক স্পিডে আসলো, তো কারোর সঙ্গে কারোর টাচ খাইছে নাকি। তো হ্যাঁ, কিতা হচ্ছে, ওই যে অটো গেছে, রাস্তা গেছে গা। পরে হ্যাঁ, একটু মানে আয়াসে ওই বাইকটা ঘুরে আসে আবার গেছে। ওই যে হ্যাঁ, আমরা অনিরুদ্ধ পালা কি, অনিরুদ্ধ কিন্তু সাহা। বাড়ি কোনখানে হ্যাঁ চিনেন? বাড়ি হচ্ছে রাজনগর। হ্যাঁ, বাবার নাম হচ্ছে ইয়া কি, কি সাহা, বাবার নামটা? রামু সাহা। রামু সাহা। অজয় সাহা, অজয় সাহা, বাবার নাম অজয় সাহা। ডাক নাম রামু আবি। এরপরে দা ওই এক এক করে সে গাড়ি ভাঙলো, যে যা হারি মারধর করতেছে। ওখানে দুইজন জিবি আছে আর কি, একজনের অবস্থা খুবই খারাপ, এর নাম নিখিল দাস, অবস্থা আশঙ্কাজনক। ওই পিছন তো বাড়ি মারছে যে, মনে হয় ব্রেনে হিট হয়েছে, বমি টমি করতেছে, বিকালবেলা হারে জিবি রেফার করেছে আর কি। সে কি একলাই আসলো না সাথে অন্য কেউ আছে? হ্যাঁ, তো প্রথম তো হ্যাঁ কই, এরপর তো করতে যে আছে, 15-20 জন পোলাপান রয়েছে, করতে আমরা তো আর চিনি না। College student? না, না। কলেজ স্টুডেন্ট, হ্যাঁ, কয়েকজন ইয়ে আছে, সিভিল ড্রেসে পোলাপান আইছে কিছু। তো চিনি না, কলেজ না। না, যারা আইছে তারা কি মানে কলেজের ড্রেসে? না, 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 না। কলেজের ড্রেসে আইছে? না, না, না। এমনি সিভিল ড্রেসে? সিভিল ড্রেসে। ওই সময় তো আপনারা সিন্ডিকেটের থেকে ড্রাইভাররা কইছিল যে কলেজ ড্রেসও কিছু স্টুডেন্টস আইছে। না, না, না। মানে এর বন্ধু বান্ধব কয়েকজন আছে, মানে এর কলেজ স্টুডেন্ট যারা আসলো, এর বন্ধু বান্ধব এরাও তারা দেখছে, এরা কইছে কি যে জিনিস ওই, এটা আর কি, কলেজ, এরা লোক সাপোর্ট করছে আর কি। আর একটা বাহিনী আছে শুনতেছে আর কি, গাড়ি টাড়ি এখন পুরান আছে রাজনগরের, এই আর কি। মানে আপনারা থানা থেকে লিখে দিলেন? থানা থেকে অ্যারেস্ট করার জন্য আর কি, তার নামে এফআইআর করছে, করার জন্য আছে আর কি। এফআইআর করছে? হ্যাঁ, এফআইআর করছে। ওই যে অনিরুদ্ধ সাহা, যে ছেলেটা মারধর করছে এবং তার সাথে আছে আরো 15-20 জন, তারা সবাই তারা চিনতে পারছেন অন্যরা? অন্যরা চিনতে পারছি না। কিন্তু সামনে তো একদম পারা কি, কে হ্যাঁ কি না, এটা কি। কতজন পোলাপান আছে? হ্যাঁ, প্রায় 15-20 জনই। থানায় কি সবার নামে করছেন? না, একজনের নামে করছি, বাইক তো আমরা চিনি না, মুখ দেখতেছি না বাকি। না, তারা করে দেখা দিলে একদম পারা, এই। আপনার নাম? আমার নাম নিরঞ্জন দেবনাথ। Tripura rwngnokyungni amjokmung mwthangni bagwi khorang tisalaikha joto rwngswrwngnai tongnairok. Tripura rwngnokyungni amjokmung nahana naimano mwthangnani bagwi khorang tisalaikha joto rwngswrwngwi tongnairok. Phasalo bubagra khor agulini juda juda rwngnok kotorni rwngswrwngwi tongnairok amjokmung mwthangnani bagwi agulini rwng bobonni kuchuk rwng tangbaitani dagi phani thani khorang tisalaikha. সবাই পড়াশোনা করতেছে, final ইয়ারে আই পড়ছি, সাতটা সেমিস্টার দিয়ে দিছি। তো আমরা কোনো ইস্যুজ নাই, অনলাইন নেন, অফলাইন নেন, জাস্ট আমরা একটাই কথা, আপনারা সেপ্টেম্বরের ভিতরে আপনি এক্সাম নেন, অফলাইন নেন, অনলাইনে, যা আপনার ইচ্ছা, কিন্তু সেপ্টেম্বরের প্রত্যেকটা স্টুডেন্টরে পাস আউট করান। আর যদি না করান, আপনারা আমাদের একটা বছর খেটেছে, এটা হচ্ছে গিয়ে দাবি। আর দাবি এখানে কিচ্ছু না, এটা হচ্ছে আমাদের নিজের কথা। যে না মানে তাহলে তো স্টুডেন্ট আর হায়ার এডুকেশনের ভিতরে যে রিলেশনটা, যে হায়ার এডুকেশন স্টুডেন্টরা হেল্প করে, এই রিলেশনটা থাকতেছে না, খুব বাজে একটা রিলেশন হইতেছে। আমি যে ভাবতাম যে হায়ার এডুকেশনের যে রোলটা, যে স্টুডেন্টের একটা লাইফ বিল্ড করা, ওই লাইফ বিল্ড করার থেকে নষ্ট করার দিকে এগোচ্ছে। এটাই আমার কথা। Thank you, thank you for your time, thank you for your courage. College of engineering. তো বেসিক্যালি আমরা এক সপ্তাহ আগে একটা exam date release হয়েছিল। তো এটার ক্ষেত্রে কইছিল যে অনলাইন এক্সাম হইব সেপ্টেম্বরের 6 তারিখ, 7 তারিখ, 9 তারিখ আর 14 তারিখ। তো আমরা জানি যে নর্মালি, এমনি নর্মালি যখন সেশন হয় তখন মেতে, মের এন্ডিংয়ে ফাইনাল ইয়ার স্টুডেন্টরা পাস আউট হয়ে যাবে, ঠিক আছে? তো বেসিক্যালি যেহেতু কোভিড চলতেছে, সার্কামস্টেন্সেস আছে, তো আমরা ভাবছি যে কিছুদিন লেট হইব। তো লেট হইতে হইতে অনেকটাই লেট হয়েছে। তারপরে কিছুদিন আগে দিল এক্সাম ডেট, হঠাৎ করে আবার এটাও আবার পোস্টপোন করা হইলো। তো আমরা তো final year student, আমরা তো জানি ক্যাম্পাসিংয়ের কী অবস্থা ত্রিপুরা রাজ্যে। তো এর মধ্যে আবার কী হইতেছে, আমরা পাস আউট হইতে পারতাছি না। তো পাস আউট না হলে ডিসঅ্যাডভান্টেজটা কোনখানে আমি কইতাছি, যত গভর্নমেন্ট সার্ভিস আছে, গভর্নমেন্ট সার্ভিসে পাস আউট ছাড়া তুমি অ্যাপ্লিকেবল করলে এক্সাম দিতে পারবা, বাট তুমি চাকরি পাইতা না, যেটা first disadvantage. Second disadvantage, কিছু কিছু এক্সাম আছে যেমন এসএসসি জেই, যেটা লাগি আমি প্রিপেয়ার করতেছি, আমি দিব, আমার সেন্সটা করতেছি, বাকিটার কথা আমি জানি না। ওইটা তুমি ফর্ম ফিল আপই করতে পারতো না, ফর্ম ফিল আপটা করার কোনো বাদ, এটা বাদই হয়ে যাবে। আর তুমি যদি দেখো অন্য যে পিএসইউস, তারপরে প্রাইভেট সেক্টর, তারা সব পাস আউট চায়। আর অলরেডি সেপ্টেম্বর হয়ে গেছে, ফাইন্যান্সিয়ালি সবাই ক্রাইসিস, যেহেতু কোভিড চলতেছে, আমরা কোনো কিছু অ্যাপ্লাই করতে পারতেছি না, এখনও বাড়িতে বেকার। তো এটা নিয়ে আমার হায়ার এডুকেশন একটি আমাদের যে শিডিউলটা ছিল আগের, যে 31 টু 4 সেপ্টেম্বরের মধ্যে এক্সামটা নেওয়া হবে, তো আমরা চাইছি যে এই শিডিউলের মধ্যে এক্সামটা নেওয়া হোক। অনলাইন অফলাইনের কোনো দাবি নেই, শুধু মানে ঠিক টাইমে ঠিক সময় যাতে পরীক্ষাটা শেষ হয়ে যায়। আর আমরা তারপর বিভিন্ন ইনস্টিটিউশনে ভর্তির, আমরা অ্যাডমিশনও নিতে পারছি না ঠিকভাবে। এমএসসি, কেউ বিএড, অনেকে অ্যাডমিশন হয়ে গেছে, ওইখানে সিটও বুক হয়ে গেছে টাকা দিয়ে, তো ওইখান থেকে ক্লাস শুরু হয়ে যাবে, তো কেউ টাকাও রিটার্ন করবে না। তো আমাদের সমস্যাটা হলো এটা যে আমরা চাই যে ঠিক টাইমে শুধু পরীক্ষাটা শেষ হয়ে যাক, আর এর জন্য আমাদের এখানে আসা। কিন্তু এখানে আসার পর এখান থেকে বলা হয়েছে যে আমাদের ইউনিভার্সিটিতে গেলে ওদের কোনো কন্ট্রিবিউশন নেই, কিন্তু ইউনিভার্সিটিতে গেলে আবার বলা হয় যে এখানে আসতে। এর জন্য আমাদের, মানে, আমরা কিছু বুঝতে পারছি না যে কী করবো। তো এখন আমাদের নেক্সট স্টেপ যেটা হলো, সেটা হলো ইউনিভার্সিটি গিয়ে ইউনিভার্সিটির সাথে লিখিত যেটা আছে সেটা নেওয়া। তারপর যদি এর মধ্যে কোনো কাজ না হয়, তাহলে আমরা একটা বৃহত্তর আন্দোলনের সংগঠন করব, সেটাই আশা করি। কি নাম আপনার? নাম? শায়তা আচার্য। আইছি আমরা ইউনিভার্সিটির যে রিসেন্ট একটা নোটিশ বাইর হয়েছিল, আমরা কিছুদিন আগে পরীক্ষা হইতো, ফাইনাল পরীক্ষা 6 সেপ্টেম্বর থেকে হওয়ার কথা আছিল। তো ওই পরীক্ষাটা তারা মানে স্থগিত করে কইছে যে আমরা পরে দেওয়া পরীক্ষাটা নেওয়া হইব। বাট এটাতে আমরা অনেক প্রবলেমে পড়তে হইতেছে স্টুডেন্টরা। আমরার কলেজ থেকে অনেক স্টুডেন্টে ক্যাম্পাসিংয়ে জব পাইছে, তো তারা কি হইছে, তারা জবে যাইতে পারতো না। দেন আমি এমটেকের লিগে অ্যাপ্লাই করছি, আমি পারতাম না এমটেকে ভর্তি হইতে, যদি আমরা 30 সেপ্টেম্বরের মধ্যে আমরা রেজাল্ট না পাই। তো আমরার দাবি এতটুকু যে আমরা 6 সেপ্টেম্বর থেকে যে পরীক্ষা স্টার্ট হওয়ার কথা ছিল, ওটা সেম ডেটে স্টার্ট করে সেটা আমরা 30 সেপ্টেম্বরের মধ্যে আমরা রেজাল্টটা যাতে ওনারা পাবলিশ করে। আর না হলে আমরা অনেক প্রবলেমে পড়তেছি। কিছু কিছু স্টুডেন্ট লোন নিয়ে পড়াশোনা করতেছে, কিছু কিছু স্টুডেন্ট মানে ফার্দার স্টাডি করতেছে, কিছু student gate crack করছে, তারা সিসিএমটির ইয়েতে এমটেকে ভর্তি হইতে পারতেছে না, সব কিছু বেকার যাইব যদি আমরা এই 30 সেপ্টেম্বরের মধ্যে রেজাল্টটা না আয়। তো আমি হায়ার অথরিটির কাছে বিনীত অনুরোধ করতেছি যে তারা এটার উপর একটা অ্যাকশন নেয়, যে আমরা যে ডেটে পরীক্ষা হওয়ার কথা ছিল ওইটাই যাতে হয়। আর এতটুকুই আমার দাবি ওনাদের কাছে। শিক্ষা ভবনের ভিতরে গিয়া কি কথা হয়েছে? শিক্ষা ভবনে যাওয়ার পর ওইখানে আমরা ডিরেক্টর স্যারের সাথে কথা কওয়ার চেষ্টা করছি। তো ডিরেক্টর স্যার তো কথা কইছেন আমরার সাথে, তো আরেকজন স্যার কথা কইছিলেন। তো ওনারা কইতেছেন বলে এটা ওনাদের হাতে কিছু না, আমরা ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটিতে যাইতে। তো আমরা কিছুদিন আগে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটিতে গেছিলাম, যাওয়ার পরে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটির তো গেটই লাগানো, আমরা ঢুকতে দেওয়া হয় না। তো আমরা করতামটা কি এখন? আমরা এখানে শিক্ষার্থীরা জীবন নিয়ে বারংবার ইউজিসির গাইডলাইন আর ইউনিভার্সিটি থেকে নোটিশ দেওয়া হয়েছিল যে আমাদের পরীক্ষাটা একটা ইন্টারনাল নেওয়া হয়েছে, second internal 31 August থেকে 4 সেপ্টেম্বরের মধ্যে নেওয়া হবে, কিন্তু এখন তারা অফলাইনে ক্লাসের জন্য নোটিশ দিচ্ছে। তো আর এখন রুটিনও দিচ্ছে না যে পরীক্ষাটা হবে কি না, এই ব্যাপারে কোনো পদক্ষেপই নিল না। তো আমরা যদি এখানে সময় মতো পরীক্ষাটা না হয়, আমরা অনলাইন বা অফলাইন কোনো দাবি নেই, কিন্তু ওটা মেনশনও করেছিল না তারা। কিন্তু আমাদের এভাবে হয়তো হবে না। আমরা অনেকে আইআইটি ক্র্যাক করেছে, তারা এমএসসির জন্য ক্লাস শুরু হয়ে গেছে আইআইটি। তারপর অনেকে বিএডে ভর্তি হতে পারছে না। এখানে যেমন ইকফাই ইউনিভার্সিটির মধ্যে বিএডে ক্লাস শুরু হয়ে গেছে, কিন্তু আমাদের অনেকেই ভর্তি হতে পারছে না। এখানে ফিফথ সেমিস্টারের মার্কশিটও দেওয়া হয়নি আমাদের ইউনিভার্সিটি থেকে। তো তারা বললো যে ফিফথ সেমিস্টারের মার্কশিটটা অবশ্যই দিতে হবে। এখন আমরা ইউনিভার্সিটিতে ভর্তি হতে পারছি না বিএডের জন্য। তাছাড়া এমএসসি, বিএসসি, তারা এমবিএ করতে অনেকে কলকাতা যাবে, তাও হচ্ছে না। তো আমরা ইউনিভার্সিটিতে গিয়েছি, তারা বললো যে হায়ার এডুকেশন আসতে, কিন্তু হায়ার এডুকেশন বলছে যে ওনাদের হাতে কিছু নেই, আমরা ইউনিভার্সিটিতে আবার গিয়ে কথা বলতে। এখন ইউনিভার্সিটি বলছে যে আবার হায়ার এডুকেশন আসতে। এখন আমরা কী করবো আমরা বুঝতে পারছি না, কিন্তু ভবিষ্যতে আন্দোলনের একটা পদক্ষেপ আমরা নিতে বাধ্য হব। এই বিষয়টা নিয়ে আর শিক্ষামন্ত্রীর সাথে কথা বলছেন? না, না, আমরা এখনো কথা বলিনি। কেন কথা কইছেন না? কারণ আমরা তো এখান থেকে বলেছি যে আরেকবার ইউনিভার্সিটি যে একটা লিখিত আনতে, যে ওরার হাতে যে কিছু নেই, এটার জন্য একটা লিখিত দেয় ওরা, তারপর দেখা যাক আমরা কি করব। আপনার কি অনলাইন অফলাইনে কোন ডিমান্ড আছে? না, না, আমাদের কোনো ডিমান্ড নেই, শুধু এক্সামটা সঠিক সময়ের মধ্যে নেওয়া হয়, এটার দাবি আমরা করছি। আপনার নামটা? সুমনা খাতুন। হ্যাঁ? সুমনা খাতুন। নিয়া বারংবার ছিনিমিনি খেলা হইতেছে। একবার বলে তোমরা ইউনিভার্সিটি যাও, একবার বলে হায়ার এডুকেশনে আও। এইটা কি এর কোর্টের বল এই কোর্টে ফালাই দেওয়া হইতেছে? আমি নিজে বিএড কলেজের একজন প্রতিনিধি। যেখানে ইউজিসির রুলস অনুযায়ী 31 অগাস্টের মধ্যে সমস্ত পরীক্ষা হয়ে যাওয়ার কথা বিশ্ববিদ্যালয়ের, সেই জায়গাতে তারা একের পর এক নোটিফিকেশন জারি করতেছে। প্রথম কইছে 21 তারিখ নোটিফিকেশন জারি করে 24 তারিখ পরীক্ষা হইব, এখন কয় না 24 তারিখ পরীক্ষা হইতো না। এরপরে কইছে 6 তারিখ পরীক্ষা হইব, 6 তারিখও ক্যান্সেল করে দিছে। এখন নোটিশ দিয়ে দিছে যে কবে পরীক্ষা হইব তা আমরা জানি না। এই কি হয়? সামনে আমরা টেট পরীক্ষা, 19 তারিখ এবং 26 তারিখ টেট 1, টেট 2 পরীক্ষা। আমরা কি এই বিএড পরীক্ষার লিগে পড়ুম না টেট পরীক্ষার লিগে পড়ুম? রাজ্যে এমনি সর্বত্র আমরা দেখতে পাইতেছি চাকরির সংকট। সেই চাকরির সংকটের মুহূর্তে আমরা যদি পরীক্ষাই না দিতে পারি, তাহলে আমরার ভবিষ্যৎ কোন দিকে যাইব? এদিকে higher education director স্যারের সাথে আমরা দেখা করতে আইছি, উনি আমরার সাথে দেখা করলেন না। ইউনিভার্সিটি যাই, ইউনিভার্সিটি গেট লাগাইন না। আমরা কি অপরাধী? আমরা কি জেল ফেরত আসামি যে আমরার সাথে দেখা করতে চায় না? তারার মধ্যে নিশ্চয়ই কোনো দুর্বলতা আছে, তারার মধ্যে নিশ্চয়ই কোনো ড্রব্যাক আছে। তারা কেন এই ধরনের দেখা করতে পারতেছে না? আমরার জীবন নিয়ে ছিনিমিনি খেলা হইতেছে। আমরা কি টেট পরীক্ষার লিগে পড়াশোনা করুম নাকি বিএড এর লিগে আমরা আরো এক মাস আমরা বইয়া থাকবো? আপনার কি অনলাইন অফলাইনে কোনো ডিমান্ড আছে? অনলাইন অফলাইন কোনো ডিমান্ড নাই, পরীক্ষা হন দিয়া কথা। অফলাইনে নেওয়া হলে আপনাদের আমরা কোনো অসুবিধা নাই, পরীক্ষা নেওয়া হোক ইমিডিয়েটলি, ইমিডিয়েটলি পরীক্ষা নেওয়া হোক, নিয়ে আমরা মুক্তি হোক। তারপরে আমরা যেন ভবিষ্যতে টেট পরীক্ষার লিগে আমরা যেন প্রিপারেশন নিতে পারি। আমাদের 19শে সেপ্টেম্বর এবং 26শে সেপ্টেম্বর টেট পরীক্ষা, সেই টেট পরীক্ষা যেন আমরা প্রপারলি বইতে পারি প্রত্যেকে। আপনি কোন ডায়েট করেছেন? আমি Institute of Advanced Studies in Education, যেটা কুঞ্জবন B Ed college, সেখান থেকে আমি প্রতিনিধিত্ব করতেছি। আমার নাম স্নেহাশিস রায়। রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রীর সাথে দেখা করছেন এই বিষয় নিয়ে? এই বিষয়ে এখনো পর্যন্ত আমরা শিক্ষামন্ত্রীর সাথে দেখা করছি না, কারণ বিষয়টা হচ্ছে সম্পূর্ণ উচ্চ শিক্ষা দপ্তরের ব্যাপার, উচ্চ শিক্ষা দপ্তর আর ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটির ব্যাপার। এখন তারা যদি আমরার সাথে দেখা করতে না দেয়, তারা যদি আমরার সাথে কোঅপারেট না করে, আমরা ভবিষ্যতে আরো বৃহত্তর আন্দোলনের দিকে যাওয়ার চেষ্টা করুম এবং ভবিষ্যতে হয়তো শিক্ষামন্ত্রীর সাথে আমরা দেখা করতে রাজি আছি, কারণ আমরা এইভাবে আমরা চলে না, এইভাবে হয় না। Mukhyamantri Sustho Soishob Sustho Poshon Abhiyan 2021 no bwskango toniwi cherairokni bisingo vitamin A, ORS, zinc tablet, juda juda tablet bangnani naharmung twi Special Drive 2021 samwtang chengjaknai 1 September salmari. Mukhyamantri Sustho Soishob Sustho Koishor Abhiyan 2021 no bwskango toniwi cherairokni bisingo vitamin A, ORS, zinc tablet, albendazole tablet bangnani naharmung twi Special Drive 2021 samung bwtang chengjaknai 1 September salmarini simi. 1 September salmarini simi 15 September salmari jora o samung bwtang khainani bagwi salgra hangkoro jotoi 244 bodol khajakha. Aboni bisingo supervisor ni barjao tongnai khorok 254, beneficiaries manai khorok 362. Hoda hamkrai, hoda rwngtang bedek tei hoda sakduk bedek tang bedekni seborokno twi o motha khajakha. O kokbothomano twi hangkor sakduk tang bedekni habanogo kaisa koktwma thumnani panda khlai sakha. Omo hai hinwi no sakduk tang bedekni Doctor Jagadish Nomo, Nodal Officer Doctor Saurabh Das. আগামী মাসের 1 তারিখ থেকে আমাদের মুখ্যমন্ত্রী সুস্থ শৈশব সুস্থ কৈশোর অভিযান শুরু হচ্ছে, চলবে 15 দিন ব্যাপী। এবং এই প্রোগ্রামের মধ্যে আমাদের চারটি অংশ আছে। প্রথম যে অংশটি, সেটি হলো ভিটামিন এ দেওয়া, অর্থাৎ রাতকানা রোগকে প্রতিহত করার জন্য, আমাদের রোগ প্রতিরোধের ক্ষমতা বাড়ানোর জন্য এবং আমাদের যে ত্বকের যে স্বাস্থ্য আছে, সেই স্বাস্থ্যটাকে সুরক্ষিত রাখার জন্য আমরা এই প্রোগ্রামটা নিয়েছি। দ্বিতীয় যে অংশটা আছে, এটার মধ্যে ওআরএস এবং এই সংক্রামক রোগটাতে অনেক লোক মারা যায়, শিশুরা বিশেষ করে। সেজন্য 0 থেকে 5 বছর বয়সী যে সকল শিশুরা আছে, তাদেরকে এই ডায়রিয়ার হাত থেকে বাঁচানোর জন্য আমরা ওআরএস, 5 বছর পর্যন্ত বয়সী যে সকল শিশুরা আছে, তাদের যারা গার্জিয়ান আছে, তাদের হাতে দিয়ে আসবো এবং সেই সঙ্গে ডায়রিয়া নিয়ে তাদেরকে আমরা সচেতন করব। দ্বিতীয় যে ওষুধটা এটার মধ্যে আছে, সেটা হলো zinc tablet. Zinc আমাদের রোগ প্রতিরোধের জন্য, ডায়রিয়া প্রতিরোধের জন্য এবং আমাদের শরীরের মধ্যে ইমিউনিটি বৃদ্ধি করার জন্য খুবই প্রয়োজন। সেজন্য আমরা প্রত্যেকটা বাড়িতে গিয়ে 0 থেকে 5 বছর পর্যন্ত বয়সী যে সকল শিশুরা আছে, তাদের যদি কারো ডায়রিয়া থাকে, তাহলে তাদেরকে সেই ওষুধ খাওয়ানোর জন্য আমরা তাদের হাতে দিয়ে আসি। এবং আমাদের লক্ষ্যমাত্রা যেটা আছে, সেটা হলো 1,13,062 জন এরকম আমাদের বেনিফিশিয়ারি আছে। এই সব শিশুদের কাছে আমরা গিয়ে পৌঁছবো এবং আমাদের যারা কর্মীরা আছে তাদেরকে আমরা অলরেডি তাদের প্রশিক্ষণ দিয়েছি, ওনারা কাজ শুরু করবে। আমাদের স্টেট লেভেলে যে ইনোগ্রেশনটা, সেটা 31 তারিখ হবে রবীন্দ্র ভবনে, এটা উদ্বোধন করবেন মুখ্যমন্ত্রী স্বয়ং নিজে। এবং আমাদের এই ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে আমরা 1 তারিখেই বিভিন্ন স্থানে আমাদের এই উদ্বোধনী অনুষ্ঠান হবে। আমাদের ডিস্ট্রিক্ট লেভেলের যে উদ্বোধনী অনুষ্ঠান, সেটা হবে আমাদের ঋষ্যমুখে, এবং প্রত্যেকটা সাব ডিভিশনে এবং প্রত্যেকটা পিএইচসিতে এরকম একটি একটি করে আমাদের উদ্বোধনী অনুষ্ঠান থাকবে, যাতে সমাজের মধ্যে সেটা প্রতিফলিত হয়, সবাই যাতে জানতে পারে সেজন্য। মুক্ত ভারত যে অভিযান, সেই অভিযানের অঙ্গ হিসাবে আমরা আমাদের রাজ্যে যে সকল শিশুরা আছে বা আমাদের 19 বছর বয়স পর্যন্ত যে সকল উঠতি বয়সে যারা ছেলেমেয়েরা আছে, তাদের শরীরের মধ্যে এই রক্তাল্পতাকে প্রতিরোধ করার জন্য অথবা রক্তাল্পতা থাকলে তাকে চিকিৎসা করার জন্য আমরা তাদের হাতে আয়রন ফলিক অ্যাসিডের সিরাপ অথবা তাদের কাছে ট্যাবলেট তাদের হাতে দিয়ে আসবো, যাতে তারা সেটা পরবর্তী সময় খেতে পারে। এর পরবর্তী যে অংশটি আছে, সেটা হলো আমাদের ডিওয়ার্মিং, অর্থাৎ আমাদের কৃমিনাশক যে অভিযান প্রতি বছর আমরা বছরে দুবার করে থাকি, সেই যে অভিযান আছে, সেই অভিযানের একটা অংশ। এটা আমরা 1 বছর বয়স থেকে 19 বছর বয়স পর্যন্ত যারা আছে, তাদের কাছে আমরা এই কৃমিনাশক ওষুধ পৌঁছে দেব এবং আমাদের যে কর্মীরা আছে, সেই কর্মীদের সামনেই সেই ওষুধটা খেতে হবে। তো এই যে চারটি যে অংশ আছে, সেই চারটি অংশ নিয়ে আমাদের এই মুখ্যমন্ত্রী সুস্থ শৈশব, সুস্থ কৈশোর অভিযান শুরু হবে। এই জন্য আমাদের দক্ষিণ Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Malihati. hamkrai twilai motha khajakmani field 16 kawi. Dukmali hati hamkrai twilaiwi motha khajakmani field 16 kawi thangkha. Abono rwgwino tini kaisa panda songchajakha Dukmali hatibo August talni 27 salmari pha salo. Chati mwswngwi panda chengwi rwkha TTAADC haphangni chairman Jagadish Debbarma tei manjakha DSBDU ni secretary Probir Debbarma, president Molin Debbarma, cashier Sotto Debbarma a kosong. Manjakha bazar committee ni wngwi secretary Bishram Debbarma, president Osit Debbarma tei member rok bo phai manjakha. Kok narthani chairman Jagadish Debbarma saka, sikla rok dophani bekereng hwnjaktwi baniya bo haino bekereng hwnjago kaisa dophani ajimung. Haini bai baniyani lamtwi bahai khe rang ajiwi mano chaitogwi tongo hwnwi saka. Phainai salo kotor kotor dol thok tonwijaknai, maring tonwijaknai, khati tonjaknai, swnamjaknai, abo hai phasingtwino haphang chaitogwi tongo hwnwi saka chairman Jagadish Debbarma. Dukmali Hati Businessman Development Organization, boni organization khajakmani salno rwgwi 2005 o thik wngtwi hai salo bazar bwskango abo twlangmani tai chikon kotor jotto beremni business khainairokno. Bumtwi khe chwng business o teibo bwskango abo twlangman. Amtwi hwnwi uansugwi je kaisa organization khajakmani, ang mo organization o ani bektigoto babe belai khe chajakkha, obo nango. Mo tini mo salno rwgwi 16 bosor kamani wngkhana khub sombhoboto. Tei waisa tini haino hai oro o kuthum laikha, kuthum laimani jagao tini oro chini CM tongnani kok tongmani. Bazar nainai chini agriculture ni executive member tongnani kok tongmani. Tei khoroksa khoroknwi narwai motom song tongnani kok tongmani. Borok tongmaliya ang ulo saono. Tini no program ni borom gwnang sobhapoti aro Dukmali Hati Businessman Development Organization ni bo sobhapoti, bazar committee ni secretary, tai mo DSBDU short form songkhepe mo committee ni jotto borom gwnang adong song bwskango achuk tongnai. Of course, jotono norok oro bwkha kwrak khaino mono kaisa business center khaina hwnwi khub kosto khai risk nawi obono mwthangna rwnani bagwi norok business khlai tongnairok. Tamo bukhuk kaham song, takhuk kaham song, jotono ang paiphlaiya chobani chibai maya phal. Ao, rang oro oro guri tongo. Ake rang ma sramnai. Rang to haino ang nogo lakh kaisa rang twi tongkha khaino o rang tei nogo baliya. Rang bamani jaga tongo. Kwbangma borok rang kwbang tongkha, hoito ba bank o tongo, kintu bank o tongya phano rangno 10 takani 10.5 taka khainani hwnkhe business o ma thangsinai. Hwnkhe chwng oro khub kosto khaiwi tini prai 29 bosor kalaha mo Dukmali hati hinmani. 1992 o nok kwrwi, huk kwrwi, basai khailaiwi chenglaijakha. Norok oro 29 bosor swkang bini kwcharogo kwbangma borok ekdom kha srangwi business no khainai hinwi, mwchang rwnai hinwi, city sramnai, Bobishoto chwng college swnamnai, kwbangma school swnamnai hinwi uansuknairok, borokno bo muitu khugwi norok tini oro kaisa mang muitu hwnwi je khaijakmani. Hwnkhe tabuk thikno business chwng kwbangma kok salaio. Ani je uansukmani mote hwnkhe o jaga nokhor khai sudu business simi ya, bo saichung thangya, saichung chini bo salangmarok. Amse ebong nini je mo hati, obo nini bo ha wngnai, ebong nini je ha bakjak, obono nwng rokha khai mannai. Ang jotoni se bisi norokno thanks ma janoknai. Kwbangma lama twi tabuk uansuk tongo. Kwbangma borok, kwbangma songothon, kwbangma laitwi, mane lama twi uansugwi tongo. Nije thangnani, nijini dophani bisingono o rangno circle khlaiwi chini dophani pocket o harwnani jemon uansuk tongo. Boni bisingo kwbangma uansukmani line ni bisingo mo business ni bisingtwi nini dophano bwskang karwnani, nwng kanani, obo uansukmani, obo bo one of the best organization, one of the best policy. Tini onek kosto khai, tamo khai takhurok bukhurok chwng sujuk manya. Chwngbo jora kaisa bokhorogo aswk kaham khai, tamo hwnwi bono bokhorok tongphano bokhorok khulugya wngwi tongo. Business khainairok tamo khai takhurok bukhurok chwng sujuk manya. Chwngbo jora kaisa bokhorogo aswk kaham khai, tamo hwnwi bono bokhorok tongphano bokhorok khulugya wngwi tongo. Business khainairok ang twrwk twrwk chwng porilaikha. Patho boi, patho pustok porilaiwi porikha rwlaikha. Khub sohoj khaiya phano haino porilaiwi 12 pass khailaio. Hwnkhe ang nije porimo to commerce, commerce o business organization hinwi kaisa subject tongo. Business organization bahai khe business khainai, business ni jottoni se je mulyoban goodwill, hasing oro kok salangkha, khoroksa businessman ni goodwill, bini je sunam, bini o sunam kaisa royalty, khoroksa businessman bini goodwill tongmani bagwi bini dukano khoroksa phano customer kwrwi phano same dukan, same article, same goods, same mal twi tong phano nini nogo kom customer thango. Puta kaisa je goodwill tongnai, je customer bai je mansa business mentality no bwkhao tonwi honor khaiwi customer no honor khaikhe o customer second time, third time, every time o dukani oro thangnai. Abono chwng je hwnmani, o jagano chwng swrwngna nango. Tabuk sujuk kwrwi, 1990 salo chini Tripura hasteo Nagendra Jamatia agriculture minister, bo 2 bosor kakha. Haikhe ano ang ADC member chairman wngmani swkang borok saka Tripura Horticulture Corporation, Tripura Horticulture Corporation ni managing director wngkha TCS grade 1. Tripura Horticulture ni member, board ni member, board of directors, chief secretary, one of the member, finance secretary of the state, one of the member, ano khe chairman khai rikha Horticulture Corporation ni. Ang jokhon chairman meeting nungphuru hwnkhe ang bwskango chief secretary, senior IAS, finance secretary, senior IAS, agriculture director, horticulture director, jotono grade 1. Aboni bisingo Bangla bai hwnkhe chini mul prashasonik bhaban, oro wngkha CM, EM rok achugo. ADC haphangni je nangmani development, action plan, everything je nainai, obo wngkha administrative building, tei kaisa building wngkha jekhane ang achuk tongmani, obo khe council, bhaban, Bangla bai khe porisodiyo bhaban, hai phano mo nine point demand tongmani ang 100% swkango bo sai tongo, tabuk bo sanai, tini CM Delhi o thang tongo, chini EM Agriculture Delhi o thang tongo, EM Education, EM Health, tei khoroksa EM Fishery Delhi o thangjak, bubagra o Delhi o thangjak, bubagra o, bubagra Delhi o. Chini joto executive member, chief executive member soho kendro sorkarni kwbangma nangkukmani department ni minister bai mo ADC ni interest ni bagwino kwbangma chini action plan Delhi o joma rwna bagwino borok thang tongo. Ang ani je oro administrative building o tongnai CM ni simi suru khlaiwi joto EM no ani ja sana nangmani 0.1% phano kom wnglak, 100% ang sob somoi khainai ebong chwng tabuk ahor bithoro agugwi tongo. Kaje chwng bono tabuk ma uansuknai, norok kwbangma kosto khlaiwi chini se teibo sikugo, nong thani kok khnawi ang teibo kwtal kwtal idea manna hai wngo. Hwnkhe jekhane jekhane chini kisa tamni bono forward chini kisa kok sanani, chini kisa norokno daganani o jagao norok chwngno chubachu sankha kai je power tongsak, khomota tongsak, obhigota tongsak norokno khainai kunu uanamani kwrwi. Kwthalai tonglaidi, business o kunu dormo tongna kokya, business o kunu division tongna kokya, nichoi chini oroni Dukmali Hati Businessman Development Organization business ni, nijini business ni bagwi simi no uansuk kena norok bisaromwi, of course, norok social service, bibhinno chini somajo kaisa chwng chini hao tabuk se twrwk twrwk malai tonglaijak. Jora kaisa 50 bosor swkang, tabuk 50 bosorni ulo onek change wng thangkha. Uansukmani, babimani, tabuk oro chwng sujuk maya bagwi businessman, business khainani kwrwng swrwngwi kwbangma sal romwi chikon kotor business khai phaikha thikno. Hwnkhe tabuk khai bwskango abuk tlangnani bagwi ma uansuk laikha. Oro chini bazar committee ni secretary wngya khai bo puila chini tinini mo sadharon kaisa giyan. Chini Bharoto o phatarni kuphur rok hapaimani jotono laibuma pori phaikheno, bhugol pori phaikheno, puila Ingres rok chini India ni western side Gujarat, Rajasthan, ayang theke twi twi haphaio. Tamo bumung rwi East India Company, East India Company hwnwi Bharoto habwi kubuino business khaiwi chini Bharatno 2 bosor sason khailangkha. Boni puila lokhon wngkha rangno bwsama barinai, rangno sramnai. Hwnkhe jekunu rastroni rang sramnai bo to tolo tongo, kintu sorkar rang srammani wngkha obo limited, bini number, bini year, joto kisu abo prithibi sakao joto rastrono rang sramlaio, jani jani rang, Pakistan ni rang alka, Bharat ni alka, Bangladesh ni alka, kintu o sorkar rang sramani baire bo O rang no oro no oro guri tongnani bagwi. Rang oro no oro guri tongo. Hakhe rang ma swnamnai. Rang to haino ang nogo lakh kaisa rang twi tongkha khaino o rang tei nogo baliya. Tripura Horticulture ni member, board ni member, board of directors, chief secretary, one of the member, finance secretary of the state, one of the member, ano khe chairman khai rikha. Horticulture Corporation ni. Ang jokhon chairman meeting room phuru hwnkhe, ang bwskango chief secretary, senior IAS, finance secretary, senior IAS, agriculture director, horticulture director, jotono grade 1. Aboni bisingo ang kok thaisa samani khwnaui tabukbo mung tongmangkho. Chwngno mane abo businessman khaimani norokno chamani kok samaya. Businessman ni brain bo saka Tripura o Horticulture Corporation ni theke 10 lakh narikela chara painai. Narikela chara paiwi, narikela chara khaiwi, tabuk chwng o agriculture ni yaktwi narikela chara malaiya diba? Mandai agri office o, Belbari agri office o, oro 1000, uro 2000 chara baklaimani, koi chara baklaimani. Khoroksa contractor 10 lakh narikela supply rwnani order mankha. Aphuru narikela ni dam 2090 rogo 10 taka, 12 taka khai, 8 taka khai narikela thaisani dam chongwi nakha. 10 lakh narikela chara rwnani hwnkhe khoroksa borok contractor mankha 8.5 taka bwthaio. 8.5 taka khe romwi 10 lakh narikela chara rwnani hwnkhe bini 8.5 lakh narikela ni dam kwlai khna. 8.5 lakh narikela ni dam kwlaimani pore bo samung khainani gosikha. Bo gosimani pore narikela chara supply rwkha. Ulo khai bo tamo khai baikha. Yang thangkha, yang thangkha, sara Tripura gurikha, Gondasoro thangkha, Kamalpuro thangkha, Sodoro gurikha, gari bhara kisa kwbang nangkha, labour kwbang nangkha, 10 jona labour kwlaiwi dukhu mankha, hospital o ma thangkha, bithi ma rwkha. Hwnkhe 8.5 taka bai buchukya, tai 50 puisa bari rwdi, 9 taka khaidi. Hwnkhe ba narikela thaisa o tei 50 puisa bari rwkha hwnkhe phatsa khe kunu borok officer phano, narikela thaisa o tabuk ang business mentality 50 puisa khe bari rwui narikela phainani bo order sano. Kintu Chief Secretary member tongma bai bo sao, nwng maya khe nini batil khai rwdi, chini budget aswkno. Tai nwng maya. Hai phano bo seso, tai 25 puisa khe bari nakha. Tai 25 puisa khe bari bo 10 lakh narikela o 25 puisa hwnkhe bwswk phai naidi, 2.5 lakh rang haino phai. Ei je mentality, amtwi rok wngmani abo to kun dos kwrwi, thik business o bo haino. Chwng 10 lakh, 15 lakh ni, 20 lakh ni manwi tukbo, ao. Nongni uansukmani ang norokno welcome ma janogo, thanks ma janogo. Business mentality tabuk twrwk twrwk chini bokhorogo kai phaikha. Kaisa jekunu dhormo onusthan, saltham romwi romdi Christmas mela wngkha, oro bo kisa business wngo. Sapta kaisa Agartala rogo o Chaitra mela khaima hai, oro 3 din sing mela khaikha hwnkhe, ang sob theke khusi wngkha, norok aswk khe hisab khaiwi, oro bisa norok Agartala o mela khaiwi, oro Chaitra mas phano wngthung, jekunu mas phano wngthung, salsa din tarik khaiwi bazar khaimani, aswk khe bini hisab khaiwi 8 lokho rang, bini rang oro hapkha, o rang bo uro thangkha, karon o rang guri tongle, oro khoroksa businessman kisa bebsa hamkhe mwkhwtwng phalai bo puisa mansinai, mangso phalai bo puisa mansinai. Nwng sudu nini bebsa simi khaiwi nini o rang oro khoros wngya wngya bwle, je bazaro Mela o je manwi phalnai, bo simi puisa maya. O je manwi phalnai bo bazaro achuknai jotto rokomni bebsa thani ma thango. Hao, amtwi rok hai je uansukmani, abo belai belai khe ang norokno hambai ma yapharo. Chwng chaitogwi tongo. Sanani kok kwrwi norok kaham kheno bujio. Mo Dukmali hati ang je nai naimani swkango haino tabukbo haino. Sudu ADC hapang simi se Dukmali hatino teibo saka karnani bagwi uansuk tongo. Business khainani hwnkhe oro chini business dukan stall ma laiwi manwi tubui achuk tongma wngya, borok phaina nangnai, customer phaina nangnai, customer phainani tabuk sujug subida khainani rwna nangnai. MAC business hamya 2020, 2021 bisingni royal business khainai, abo sara kunu upai bo kwrwi. Chini jati o dopha o sikla rok jemon bekereng, business bo sikla rok bekereng hwnjakmani hai business bo kom bekereng kotor ya, obo se asol, obo se asol. Chwng chaitogwi tongo, Bubagra porikolpona naharjak, ADC hapang porikolpona naharjak, Ramphunti twi phainai, abo chesta khai tongo, sudu bwrwi rokni bagwi simi Bubagra kusuna khaimani tongo. Oro kaisa shopping complex khaijaknai, 100% oro bwrwi rok simi bazar khainai. Amtwi rok uansuk tongo. Hwnkhe chwng kaisa bono chini oro cold storage kwrwi. Tabuk chwng uansuk tongo. Bazar kotor kotor tongma hai ontoto koyek hajar othoba lokho amtwi ton mairung tonjaknai, thok tonjaknai, piyaj, alu, mas, 2 mas, 3 mas tongwibo nosto wngya jak, mo cold storage khaina bagwibo tabuk chwng kwrwi kwrwi takhuk bukhuk aduk tongo. Kaje chwng obosoi chesta khainai, uram uram norok kuno samung nangkha khai chwng continue chini je power tongmani engineer wngthung, ZDO wngthung, chini chief executive officer wngthung, chwng borokno sob somoi nokni pokhe no koklam rok sai tongo. Ang tei aswk kok kolok salaiya, Mandai kisa thana nango. Aswk saui no nokni mo organization ayuk lokthung, nokni mo organization bai oroni bazar committee borok jointly samung khaina wngthung, chini businessman rok ebong nokni customer rokbo oro sujug subida mana wngthung. Ang tei kaisa kok ma sao, onek ageno samani oro chini bazar hati o dalok mothok bwrwi mothok ba tubnai ang nugo kwbangma keboni bwsai bwsa kwrwi katongo kisa twi phainai nokni koiphol 10-15 kg twi phainai borok haino satungo kunu set sara watwi wakhai haino sati hunglaiwi bebsa khai tongjago. 20 jon wngthung, 50 jon wngthung, aboni bagwi nong bazar committee bo bar bar chwngno sahor tongo. Abono bo chwng buntwi khe sajwkman chwngno kisa jora rwdi, chwng kha khaio. Jora kisisani bisingono motamuti nongni je charter of demand tongmani oro nine point abo twrwk twrwk chwng bono achievement rwnai, abo chwng bono fulfill khainani chwng chesta khainai ADC hapangni pokho wngwi. Aswkno wnglathung, tei waisa jotono paiphlaiya hambai rohorwi ani kok mwthakha. Khulumkha. O tini rwjao hambai. Tini jotono rwjao hambai tini bo. Mayole musama mutu ngarasi baba tamsu mathal baba tamsu mathal. O banijyo khaina mothani panda marsa maba khapang tongmasa tongthok. Nai khapang tongmasa tongthok tini bo. Banijyo khainai rokno banijyo khainai rokno o khoksa le phalma. Maya le kaimani barini sabai kotor tubunai bangkhai. Tinini Kokborok koktwma aswkno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi joiwi naitongdi Swrangchati.